In the morning, ฟังธรรมะที่หลวงพ่อเทศน์ listening to the พอเข้าใจหลัก Dharma การไหม of ครับ Long Bu, do you understand the principle of Dharma เป็นกร practice? อบ This is ก the ว้างๆนะ outline, the concept of Dharma practice. นักปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติตาม For กรอบ Dharma เนี่ย practitioners, if they ไม่ประ don't สบความสำเร็จอะ they don't comply with the outline of หลัก the ของมัน Dharma คือเรามีหน้า practice, ที่ they รู้ wouldn't ทุ be ก able to succeed. The principle of Dharma practice is to be self-aware, มีหน้าที่ละสมุทัย and our duty is to นักปฏิบัติจำนวนมาก ignore ไม่มุ่ง to get rid of the รู้ทุก cause of the suffering. We don't aim to การรู้ทุกข์ก็คือ know การเห็น the suffering. ขันธ์ห้ารูป It นาม is ตามความ actually เป็นจริง to see the suffering as it really is. ความเป็นจริง In ข the องรูปนามของขันธ์ the ห้าคืออะไร what is the truth of the คือ aggregate รูปนาม or the ขันธ์ห้า physical or mental part? เป็นไตรลักษณ์ It is that these แปรปร things วน are subjected to เปลี่ยนแปลง three characteristics. ตลอด They กาล changes, they change ไม่ and ค they งที่ move. They keep เกิด on ดับ arising and falling ทรง constantly อยู่ในสภาวะ and ใด cannot หนึ่งไม่ได้ be maintained in one particular form ไม่อยู่ภายใต้อำนาจ and ของ is ขันธ์ not under our control. ไม่เป็นไปตามใจอยาก It's not according to our desire. สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุ All the ตาม things ปัจจัย arises from its cause and its contributory factors, ไม่เป็นไปตาม not ตัณหาหรือความอยาก according to our desire or our will. การจะเข้าใจ In order ควา to มจริงเหล่านี้ understand ได้ these truths, เราต้องมีความรู้สึกตัว we need to have มีสติ the รู้สึกตัว self-aware ต้อง or ตื่น the ขึ้นมา mindfulness to be awakened, ตื่นขึ้นมา be ออกจาก awakened โลกของความ from the ฝัน world of thoughts and dreams, ตื่นออกมาจากโลกของความคิด awakened นึก from ป the รุงแต่ world ง of ทั้งหลา thoughts ย and fabrications, เป็นผู้รู้ เป็น to ผู้ตื่ become น the knower, awakened, เป็นผู้เห็น and the knower, the seer, ไม่ใช่ผู้คิด not ผู้นึก a thinker, ผู้ปรุง ผู้แต่ง fabricator, ผู้กระท or an actor. ำจุดที่ยากที่สุด The ของ most การปฏิบัติใน important, ความเห็นของ the ผม most คือจุด tough, เนี้ย the toughest part of Dharma practice is this point. นักปฏิบัติทั้งหลาย Most มีปกติมุ่ง the ท Dharma practitioners, they ำปรุง aim แต่ง to act, to fabricate, to take action. ไม่คุ้นเคย They're not ที่จะเห็น familiarize สิ่ง themselves ต่างๆ ตาม with ความเป็นจริง seeing things as they really are. พอไม่มุ่งเห็น If they มุ่ง don't ท aim to see, but to do or take ำต้องปฏิ action, บัติไม่ถูกต้องตามกิจของอริย then สัจ it's incorrect according to the เพราะ duties หน้า in ที่ที่ถูกต้องของนักปฏิบัติต่อรูป the นามหรือต่อ Four รูป Noble Truth. Because คือการ our เห็น duty to Four การ Noble รู้ Truth is to see, กา to รรู้ก็ know. คือการเห็นนั่นเอง To know actually is ไม่ to ใช่มุ่ง see. It is not ดัด like แปลง we want to fix things, ขันธ์ห้า try to ให้ adjust ถูกใจ the เรา five aggregates according to our will or เพื่อเรา according to ต้อง our เข้าใจตัวเอ desire. ง So เวลาที่ you เรา need ภาวนา to เวลาที่เราป know ฏิบัติ your heart, whether while practicing เรามุ่งเห็ you น aim สภาวะต่างๆ to ตามความเป็นจริงไหม see all the มีความ phenomena คุ้น as ชิ they น really ที่จะเห็น are. มันตามความเป็นจริง Do ว่า you have the มีปกติ do you have the familiarization มี to ความคุ้นชินที่จะดัดแปลง see as they really are, แก้ or ไข to ขันธ์ try to fix the aggregates, เว try ลา to ที่มันทุก adjust ข์ the aggregate? ก็มุ่งแก้ให้มันสุข When it's suffering, เวลา you ที่ aim to get rid of it, try to make it จิตปรุงอกุศล happy. ก็มุ่งแก้ไข If มุ่ง the ดัดแปลง unwholesomeness arises, you aim to fix it, ให้อกุศลนั้น to get rid of ดัดไปตาม the ความอยากของเรา wholesomeness according to our will. เนี่ยลองประเมิน So try to พฤ evaluate ติกรรมของ yourself. ใจของเรา Try to ว่า evaluate your มี behavior ป of ก the ติ มี mind, ความคุ้นชิน whether ใน you การรู้ทุก tend to ละสมุทัย know ไหม the suffering and หรือ get มี rid ป of ก the ติ cause of suffering, or มีค you วาม tend คุ้นชิน to ที่จะปรุงแต่ง fabricate, แก้ไขดัด fix, แปลง adjust
ขันธ์ห้า change the five ซึ่งที่ aggregates, จริง which is ไม่อยู่ภายใต้ actually not under our ความบังคับบัญ control. ชาของเรา แต่เราด้วยความที่ However, ยังไม่รู้แจ้งอริย if สัจ we're still not knowing ไม่รู้ the Four หน้า Noble ที่ของ Truths ตนเอง with crystal clarity, we don't know the duty towards the suffering. เรามุ่งทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ Therefore, we aim to do the impossibilities, การแก้ไขดัดแปลงทำได้ trying แต่การ to ทำได้ชั่ว fix คราว or adjust things. You can do that actually, but it's only for temporarily. คนไหนก็แล้วแต่ที่มุ่ง If ดัดแปลง anyone มุ่ง wants แก้ to ไข try to มุ่ง fix แก้ or ไข change things ทำไปนานๆจนมันชิน for a period of time till you become จะ familiarized มี with ป it, กติ then you tend มี to ความโน้มเอียงที่จะ have the เห็นความเข้าใจผิด inclinations to have the misunderstanding, to develop the misunderstanding. ให้ Like ความเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย the คือต้องมีทฤษฎีที่ถูกต้องที่จะเห็น in order to รูปนาม develop ตาม the ความ right เป็นจริง view, you need to ว่า have สิ่ the งทั้งห right ลายทั้งปวง concept ไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งปว to งเป็นทุกข์ walk the path, คือทรงอ to ยู่ในส see ภาวะอันแปล that งไม่ได้ everything is subject to change สิ่ง and ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน everything is non-self. คนไหนก็แล้วแต่ที่ If มุ่งดัดแปลง anyone มุ่ง tries to มุ่งทำ adjust, มุ่งแก้ไข change, take action, do things ให้ทำนี้จนชิน till they become มัน accustomed มี to ค it, วามโน้มเอียง there will มี be โอกาสที่จะ they will develop the inclination towards สร้างมิจฉาทิฏฐิในใจของตน creating ขึ้นมาได้เลย wrong view within their heart. เพราะพอเราแต่งจนชิน Because เรา when แก้จ you're นชิน doing things, fix things บางคนจะรู้สึกว่า as usual, เราสามารถแก้ไข as ดัด often แปล as ง you แต่ can, and you think that you can actually สภาวะต่ fix างๆในใจ things, ของเราได้ change or adjust the ในความจริ phenomena ง within ทำ our ไม่ได้จริง hearts. ทำ In ได้แค่ fact, ทำได้ we ชั่วคราว can't actually do that. We can only do for a short period of ด้วย time, ตัวนี้ตำแหน่ง temporarily. You need to have this หน้าที่ของ understanding. เราต่อความอยากทั้งหลาย Our duty towards our desires needs to be eradicated. พวกเรามีปกติ We tend to รู้เท่าทันความอยากแล้วก็ละมันไหม do หรือว่า we have a tendency มีปกติ to ในความ know อยาก the desire แล้ว as ความ it อยาก is ทั้งหลาย and try to มี eradicate it, อำนาจเหนือใจเรา or บงการให้เรา all ไปทำความ ดีบ้าง all these ไปทำ desires ความชั่วบ้าง take ไป control ปฏิ our บัติบ้าง minds and make us do things ไปดั like ดแปลงแก้ do ไข good things, bad things, or practice dhamma, เปลี่ or ยนแปล try ง to ตัว fix เองบ้าง things, change yourself, เปลี่ยน adjust แปลงคนอื่นบ้าง yourself or other people. ลองประเมินตัวเอง So ซิ try ว่า to evaluate yourself ว่า whether ส่วนใหญ่ most of us, ในใจของเรา most of the time, the มุ่งรู้ heart ทุกข์มุ่งละสมุ aim ทัยไหม to knows the suffering and eradicate the cause of suffering or not. จากประสบการณ์ของผมนักปฏิ From บั my ติที่ไม่ก้าวห experience, น้า normally the ไม่ทำกิจ practitioners that ในหน้า don't ที่ข have อง the ตนเอง progress, ต่อกิจของอริยสัจ they do wrong according to the duty towards the Four มุ่ง Noble ดัดแปล Truths. งแก้ไข They ให้ tend to มีแต่ fix สภาวะ things, ที่ดี changing in order to develop จิตฟุ้ง good ซ่าน phenomena. ก็ For พยายาม example, แต่ง their พยายาม mind is แก้ scattered. They try to fix ให้มัน that ดีให้มันส phenomena ง to บ make it better, to make it calm. จิตมีกามรา If คะ their พ mind ยายามแก้ไข developed the sensual pleasure, then ให้มัน they ดับไปเร็ว they try to fix ๆ it. จิตมีความโกรธ Or if they develop เจ the ริญเมตตา anger, they try to develop ใน the สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมา metta เป็นเรื่อง instead. ของการแก้ไข So these ทั้งสิ้น things are method to เป็น fix เรื่องข or องการ change ปรุง or การแต่ง fabricate การดัดแปลงขันธ์ทั้งสิ้น the aggregate. สูงสุดที่เราจะได้ The ultimate ถ้าเราดัดแปลงขัน goal ธ์ for these เราแก้ไข action is คือสมถะกรรมฐาน samatha หลัก practice ตัวนี้ต้องแม่น or calmness samadhi. You need to understand this. สมถะกรรมฐาน Samatha practice or calmness samadhi เป็นกรรมฐาน is ที่เป็นไป the practice ที่ทำแล้ว for the purpose
มันจะเป็นการ of ทำจิตที่ไม่ดีให้ to ดี make the mind that is bad to become good, ทำจิตที่ to make the ไม่มีเรี่ยว mind แรง that is ให้มีเรี่ยวแรง exhausted ขึ้นมา to become energized, ทำจิตที่เศร้า to ให้เบิก make บา the น sad mind to become happy mind, ทำจิตที่ฟุ้ง to ซ่านให้ make สง the บ mind that is scattered to become calm. พอจับหลักการได้ไหม Do you เป็น understand this การแก้ concept? ไขอา This การ is to ต่าง fix, to change all the bad things. ๆสูงสุดที่ได้ The เนี่ย ultimate เราก็จะได้ result ส for ภาวะ this ที่ดีที่เรา practice ชอบ is ใจ to ที่เรา gain พึงพอใจ แล้วก็รู้สึกว่า the เนี่ยดีแล้ว satisfaction จิตอย่างนี้ยดี of having the good มี heart, ความ good สุข มี mind, ความ happy ร่มเย็น mind, มีความผ่อนคลาย or calmness, or relaxation. ดูเหมือนไม่มีกิเลส It seems like there are no defilements, แต่สภาวะที่ดีต่างๆ but in เหล่านี้ fact, all these kind of good phenomena มันเกิดขึ้น happens เป็นผลจากการทำ because of เป็นผ the ลจากการแก้ is ไข as a result of เป็ fixing น things, ผลจากการดัดแปลง taking action, adjusting เป็น things, ผลของการที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง and do something คือต้องปลุกมันขึ้น or มา fabricating things. นั่นหลักการสำคัญ So very important concept here เมื่อใด is ก็ that ตามที่เรา whenever แก้ you ไข try to fix ส things, ภาวะต่าง change the phenomena ๆที่เกิดขึ้นในใจ that เรา happens within your heart. เรากำลังเศร้า You are, ทำให้มันเบิกบาน for example, you're being เรา sad, กำ but ลัง you're ทุกข์ trying อ to ยู่ be ทำให้มันมีความ blossom. สุข Sometimes you are suffering, you're trying to make it เรากำลั happy, งฟุ้งซ่าน or ทำ you ให้มัน become สงบ scattered, you're trying to make it calm. กระบวนการการ This แก้ไข kind of process อันเนี้ยเป็นหัวใจของสมถะ is the heart of smarter ทำสิ่ง practice. ที่ไม่ดีให้ดี Make bad ทำจิต things to ที่ไม่ become ดีให้ good. ดี Make bad mind to ทำจิต become ที่ good mind. To มี make กิเลส the ให้กิ mind เลส that's ดับไป subject to ตามความ defilements อยากของเรา and make it disappear according อัน to นี้ไม่ your ใช่การรู้ desire. ทุกข์ This is not knowing the suffering. มีประโยชน์ไหมมี It actually has some benefits ทำให้ใจเรามีความสุข because มี it ความ makes ส your บาย mind มีความ happy ร่ and มเย็น relaxed and มี calm ความแช่มชื่น and blossom มีแรงที่จะ and energized to มีชีวิตใน live โลก happily มี in แร the งที่ world จะไปสู้ or to แข่งขัน survive, compete with other people in the ทำ world, อะไรต่างๆใน or โล do ก a lot นี้ of things in the world. เป็นกำลัง And it's also ให้ the จิต strength ตัวเองมี of พ the ลังมาก mind พอที่จะเป็น enough to กำลังสนับสนุน ของ support การเจริญวิปัสสนา wisdom หรือเป็นกำลังสนับสนุน cultivation ของการรู้ทุกข์ or to know คื the อถ้าใจ suffering. ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง If your mind is not energized at all, รู้ทุกข์ไม่ได้ you cannot know the suffering. หลักตรงนี้ต้องแม่นนะ You หลัก need to understand ต้อ this งรู้ทุก concept, very แต่ important, ว่าจะรู้ทุ to กข์ได้ know the suffering. But in order to know the เราก็ต้อง suffering, มี you เครื่อง need มื to อ have the tool ที่จะรู้ทุกข์ได้ in order to know the suffering, คือจิตเนี่ย which ต้องมี is กำลังนะ that มีความ the สด mind ชื่น needs to มี have ความ some แช่มชื่น strength มี and ความสุข happiness มีความ and ร่มเย็นพอสมควร calmness to some extent. แล้วเมื่อกี้ทำไมบอกว่า So why การ at ทำอ first ย่างนั้น I ไม่ said ใช่การ that รู้ทุกข์ that's การทำนั้น not ไม่ใช่ knowing การรู้ the ทุกข์นะ knowing the suffering. เป็น Actually, การ that's ปรุง not แต่ง knowing the suffering. It's ส actually ภาวะ the ใน fabrications ใจขึ้นมา of ให้ the มันมี mind พลั to ง make the mind to แล้ว become ก็ strong, เป็นเครื่ to อง develop strength สนับสนุน and การรู้ทุก as ข์ a uh, and งั้น as ต้อง a ทำไหม supporting ต้องท to ำ know แต่ the ว่า know the suffering. ต้องเข้า You ใจชัด actually เจ need น to ว่า do this, but you ทำ need อะ to ไร have this เพื่ออะไร understanding. What's the purpose of each action? What's the purpose งั้ of น each สมถะ practice? กรรมฐานต้อง So ทำ smarter ต้องท practice is required. ำสมถะกรรมฐาน Smarter practice ทำอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ cannot be done solely. ต้องรู้ทุกข์ You ด้วย need คือ to ต้อง know เจริญ the วิปัสส suffering นา as ด้วย well, which is to develop the wisdom. การเจริญวิปัสส Vipassana นา practice. คือการเจริญปัญญา Vipassana practice is to cultivate wisdom. การเจริญปัญญาต้องมีสมาธิ Wisdom cultivation requires ส samadhi. มาธิมีสองอย่าง Samadhi can be categorized into two categories. แบ่งออกเป็นมิจฉา The first สมา one ธิ is wrong samadhi, กับสัมมาสมาธิ and the second one is the right samadhi. มิจฉาสมาธิ The wrong ส samadhi มาธิที่ไม่ is ประกอบด้ the วย samadhi that is ส not ติ comprised with mindfulness. สัมมาสมาธิเนี่ย Right mindfulness, แบ่งออกเป็น sorry, สมาธิ right เพื่อการพัก samadhi ผ่อน can be categorized in other two ทำ categories. แล้ว The จิต first ใจ one จะ is มีพ to ลังมีความ make แช่ the มชื่ mind น rest and มี gain ความ some ร่มเย็น strength มีความเบิก and บาน gain มีความสุข calmness, um,
ใจมีแรง and strength and happiness. มีสมาธิอีกอย่างหนึ่ง The second kind of ที่ right สำคัญ samadhi, which is มากกว่าสมาธิเพื่อการ even พักผ่อน more ให้ใจมีแรง important than calmness คือ samadhi, จิตของ which เรา is ต้องมีความตั้ง when มั่น the mind needs to be stable. ใจที่มีความตั้งมั่ The น mind that is stable เป็นตัวที่เข้าใจยาก is very difficult to understand คือความคุ้นชินของนักปฏิบัติ because people เวลานึก tend ถึงส to มาธิ think of samadhi as ถ้าไม่หลงไปทำมิจฉาสมาธิ wrong kind of ก็ samadhi มีปกติไปทำสมา or ธิเพื่อการ doing พักผ่อน samadhi as a calm ทำให้ for ใจ the สง purpose บ of ทำให้ใจ calmness, ดี make the mind ทำให้ใจ good, แช่มชื่นดี calm, strong. นักปฏิบัติจุดหนึ่งชุดหนึ่งนะ A lot พอ of ใจแช่มชื่นใจดี practitioners, when their mind becomes รู้สึก calm ไม่ and พอ strong, they จ think ริงๆ that ไม่พอ that's enough. But ที่จริง actually, ยังไม่ that's ทำหน้าที่ของตนให้ not ถูกต้องตาม enough กิจของอริยสัจ because you don't start เครื่องมือ doing ไม่ your ครบ duty towards the งั้น Four หลังจาก Noble ที่ Truths. ใจมีความแช่มชื่นมีความเบิกบานมี Therefore, ความร่ม once เย็น your ความสงบ minds แล้ว develop calmness and มีหน้าที่พัฒนา calmness ตัว and เองต่อ strength, ไป you need another step ฝึกให้ to จิตตั้งมั่ develop น yourself, to develop the mind to จิต be ที่ตั้งมั่น stable. ก็คือจิต The ที่ไม่ stable ถลำล mind ง is ไป the ใน mind อาร that ม is ณ์ not ขณะที่เห็นสภาวะ sending นั้น towards something, ใจไม่ได้ sending เคลื่อน out. The ไม่ mind, ได้แช่ while seeing phenomena, the ไม่ mind ถ is ลำ not ลง sending ไป out or ในสิ่งที่ถูก singing พูด in ไม่ the ถลำลง object, ไปในอารมณ์ not singing in the phenomena. นักปฏิบัติ ไม่ใช่นักปฏิบัติแล้วคนทั่วไป Other people in the ที่ไม่ world, มี when จิตที่ตั้งมั่น who ยังมีปกติ don't have the stable เวลา mind, ที่เห็นสภาวะ whenever they ที่จะ see เคลื่อน phenomena, ห the รือถล mind be sending out to see ำลงไปแช่ those phenomena or sing in those กับสิ่ง phenomena ที่จิตมันเห็น or the objects that the mind knows. พวกเราลองดูดอกไม้นี่สิ So, for example, can you see the ดอกไม้ flowers เนี่ย here? มีตั้งหลายสี There's a lot of colors, variants of colors มี here. สีขาว The white flowers, มีสีชมพู pink มา ones, แซมด้วย and there are ดอกไม้ also ขาวๆเล็กๆ มีใบไม้สีเขียว small petals of small leaves เนี่ย of สังเกต the ไหมตอนเนี้ยใจของเรา flowers. จะ A lot of หน้า people ไหลไปทางนี้ minds flowing towards the flowers. ดูออกไหม Can you see that? เนี่ยแหละคือจิต This ที่ is the ส่ง mind อ that อก is sending แล้ว out ก็ไหลมาแช่ and flowing, อยู่กับสิ่งนั้น singing into the objects. เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ใจ Just เรา now, สน when ใจ the mind pay attention to the ใครจะนึก flowers, ออกไหมว่า can you เรา imagine ไม่ได้อยู่ that กับเนื้อกับ you're ตัว not being เรา self-aware? นั่งอยู่ You're sitting ร่างกาย here, มีอยู่ the body is here, แต่มันไม่ได้รู้สึก but ร่างกายที่ the นั่งอยู่ mind isn't aware of the body that นั่น is คือใจ sitting. ที่มันไม่ตั้ง This มั่ is น when the mind is not stable. เวลาเห็น Whenever you see ก็วิ่งล things, งไปแช่ you're ในสิ่งที่ sending เห็น out to see things. เวลาฟัง When you listen to ก็ไหลไป things, ฟัง your mind sending เวลา out คิด to listen to ก็จ things. มลงไปในโลกของ When you think, you sink into the world of thought. เวลาเห็นสภาวะ Whenever you ต่างๆ see any เว kind ลา of เห็น phenomena, whether it's ตรงเนี้ย happiness and นักปฏิบัติ happiness, จะมีความรู้สึก greed, ว่า aversion, delusion, สภาวะทั้ง a หลา lot ย of เกิดขึ้นที่ people feel that all these kind ยั of งไง phenomena สภาวะตรงนี้ emerging within your heart, within the middle of your chest. มีปกติ And ใจ people นี่คือใจ tend นะ to, สมมตินี่คือ for ใจ example, this is the นี่ mind. คืออารมณ์โลภ This is โกรธ the หลง objects, สุขทุกข์ greed, ต่าง aversion, delusions, ๆ ใจ happiness ก็ and มีปกติ happiness. The minds tend to แช่อยู่ attach thing into that out, อันเนี้ยเห็น to those สภาวะ phenomena. นะ This รู้ is อยู่ when you ที่ see โกรธ phenomena, you know that you รู้ are อยู่ที่ angry, ใจ you มี know ความ that ร้ your อน mind รู้อยู่ที่ developed ใจ a มีราคะ heat ใจมี or โทสะ lust or แต่ aversion, จิตอะมันจ but มลง the ไป mind sink into those มัน phenomena. แช่ The ลงไป mind ใน adhere อาร to มณ์ the ที่ใจไม่ phenomena รู้เข้า or the objects that the mind knows. เนี่ยเป็นสภา This วะ is the phenomena that ของใจที่มัน the ไม่มี mind สมาธิหรือมันไม่ตั้ง that มั่น hasn't developed the samadhi or the mind that is not ทด stable. ลองทดลอง So now let's try. ตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่ Everyone now sitting. ในทำความรู้สึก Can you just try to be aware? รู้ Try สึก to ถึงความมี sense อยู่ของร่าง the กายที่ existence นั่ง of อ the ยู่สิ body. มีใครดูออกบ้าง Anyone can ว่าใจ see จ that มลงไป the mind flows แช่ within ล the งไปในร่าง body, กาย sink into the ที่นั่งอ body. ยู่ยกมือหน่อย Can please raise your hand if you can see อ้าว that? ไม่มีเลยเหรอ Nobody? อัศจรร Nobody ย์ at all? Very fascinating. เข้าใจในสิ่งที่ผม Do you understand พู what ด I'm ไหม saying? Or you don't คนไหน understand? พอที่จะตั้ง Anyone คำ that ให้ can ใคร follow พ up, ยักหน้าหน่อย please nod your head if you understand what I'm saying.
ขอบคุณครับ Thank you very much. สังเกตไหมเมื่อกี้เนี่ย Can you notice ตอน that ที่ผมว่าข when อบคุณ you ครับ when I แล้ว said ก็ thank you very พวก much, เรา and จะ a มี lot ค of วาม people แช่ม have ชื่นมีความ some สุขขึ้นมา happiness arising ใจ within โปร่ your ง heart, ใจ the มัน mind สบาย becomes broadened and relaxed. มันเพลินนะ You แต่ว่า are ร่างกายนั่งอยู่ไม่รู้ submerged into the happiness, but when you're sitting, นึก you ออกไหม don't know that your body is ตา sitting. มทันไหม Did you follow up? Yeah? Can you follow? เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ What เนี่ย just นะ happened now? ใจหลงไปชั่ว The ขณะ mind just lost for a moment. นะยกเว้นคนที่ดูส Except ภา for วะทางนาม people ธรร who มจน can ชินนะ see the mental รู้ phenomena เท่าทัน very เมื่อใจ frequently มัน and คลา they ย could ออก see that ใจ the มัน mind มี become ความสุข relaxed, ใจ the มัน mind เบิก become บาน happy. ถ้ารู้ทัน If they ก็ could ยังไม่หล see ง that, then they are not คนไหนที่ไม่ lost. รู้เลย But anyone that lost at ร่างกายเป็นยังไง completely don't ไม่รู้ see the จิตใจ body เป็น sitting ยังไงไม่ or รู้ the mind ขณะนั้น what's นะเรา like รู้ the mind present, that สัตว์ทั้งโลกก็เป็น those อย่างนั้น those people are นะ lost. เมื่อตาเห็น Actually, รูป people in the world or animals in จ the มูกได้ world กลิ่นลิ้นรับ just ร like ส that. กาย Whenever กระทบสัมผัส the ใจรับ the รู้ sense ธรรม doors ารม make ณ์ contact with the world, see มีปก things, ติ listen to things, they tend to สนใจในรู pay ปรสกลิ่น attention เสียง to สัมผัสธรรมา those รมณ์ sensual objects แล้วก็ลืมตัวเอ and ง forget ไป about themselves. ขณะนั้นนะไม่ At มี that ความรู้สึก moment, ตัว they don't have the self-awareness. ร่างกายเป็นยังไงไม่รู้ What body is like, จิต they ใจ never เป็นยังไง know. ไม่รู้ What's the mind's like, they never know. เป็นบ่อยไหม Is that happen to เป็นบ่อยไหม you หรือไม่ often? เป็น Or หรื you อจะ don't โกหกว่าไม่เป็น have that at all? Or you trying to lie that you're not having เป็น it ทุก at คน all? แหละ Actually, it happens to everyone. ผมก็ยังเป็น Even แต่ I have ถ้า this ผมฝึ kind ก of มาก่อนเรา this ถ้าส what ติผมไว happens. กว่าเรา But my เวลาที่ mindfulness ใจผม is quicker ไหลไป than ดูดอก you ไม้ guys. Whenever my ถ้าเรา mind เค flow ยฝึ towards ก the flowers, รู้ทันจิตที่ไหล I รู้ทัน used จิตที่ to เคลื่อนไป practice the mind พอ that ใจเราเคลื่อนไปหา sending ดอกไม้ out ปุ๊ to บ the เราก็จะตื่นขึ้นมา objects. เรา So รู้ว่า once ใจ the เราวิ่ง mind sending out, พอเราเห็นว่าใจเรา I'll วิ่งไปที่ดอก become ไม้ I become awakened. ตื่นขึ้นมาแล้ว เพราะว่า Once the mind knows จิ that ต the ของ mind นักปฏิบั sending ติที่ out, ฝึก my mind is awakened. มาดีพอสมควร So เนี่ยมันจะ the จำสภาวะ heart or minds of the ของการที่ใจ practitioners ไหล that competent at ใจไหลไป knowing คิด ใจ the ไหลไป mental ดู phenomena, ใจไหลไปฟัง whenever ใจไหล it มาดมรส flows ดมกลิ่น towards the six sense ใจ doors, ไหลไปรู้ when the mind การ sending กระท out บ to สัมผัส see, to ทาง feel, ร่างกายนะ to make สั contact ม with ผั the สอะไร worlds, เย็นร้อนอ่อนแข็ง heat, ตึงไหวของ softness, ร่างกาย vibrations of the body, นะสัมผัสความรู้สึกทาง or ใจต่าง feel the phenomena within the ๆตัวนี้คือ heart. สิ่งที่ This ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า หลักของมันนะ this จริง is when the master said ๆเวลาพูดให้ง่ายพูดให้สั้นเนี่ย to make it ก็คือ easy to อย่าส่งจิตออกนอก it's not to send การ the ที่ mind ใจ out. เคลื่อนไปหาดอก When the ไม้ mind จิตมันอ moves อกนอก towards แล้ the ว flowers, this is when the mind sending out. แต่ว่าคำว่าอย่าส่งจิตออกนอก But when I said do not send the ไม่ mind ใช่ out, ให้เรา it's ควบ not คุมใจ try it's ไม่ not ให้มัน like ออก when you're trying to control the mind not to sending out. อย่าส่งจิตออกนอกมี Not ความ do หมาย not ว่า send the mind out เมื่อ means ใจ that whenever the ไหล mind ไปแล้ว goes ใจออก towards นอก or แล้ว sending out, ให้เรามีสติ be รู้ทัน mindful of that phenomena. ไอ้ Be คำว่ามีส mindful ติ of the รู้ mind ทัน sending เนี่ย out. So when I ก็ชวน said ให้งง the mindful of that เพราะว่า phenomena, it's quite a bit confusing as well. คำว่า Because มีสติรู้ทัน when หมายถึง I ว่า said be เราจะต้อง mindful, ฝึกจนส you ติ need มันเกิ to ดขึ้นเอง means that you need to จนจิต practice มัน till มัน the จำสภา mindfulness วะของใจ can ที่ไหลไป recognize ไม่ใช่ the เรา phenomena จ of ง the ใจ mind sending out. ที่จะ It's รั not กษา like when มัน we have เข้าใจ the ไหมสติเนี่ย intention to ถ้าเราจง control ใจ the ทำให้ mind เกิด to maintain that ไม่ใช่สติ things ตัว or จริง to make it happen. So if you have the intentions ตอนที่ส to ติตัวจริงเกิดเนี่ย do so, มันเกิดขึ้นเอง the โดย right ที่เรา mindfulness ไม่ won't ได้ตั้งใจ happen. When the mindfulness happens, it แต่ will อยู่ happen ดี on ๆ ส its ติ own ไม่ without เกิด intentions. เรา But ต้อง mindfulness รู้ cannot ว่า happen อะ on ไร its เป็น own. เหตุให้เกิดส We ติ need to know the proximate cause of the mindfulness. เหตุให้เกิดสติก็คื The อจิต proximate cause of the mindfulness is จำส when ภาวะ the mind ได้ can แม่นยำ recognize the phenomena firmly. คือเห็นสภาวะนั้นบ่อย It's- ๆ จ You น need ที่สุด to เนี่ you ย need to see the phenomena as บ่อย often มาก as พอ as ที่จิ much ต as they จำ need สภาวะธรรมนั้นได้ till they can recognize the phenomena.
Whenever that phenomena arises without intentions to see or to know or to feel, or don't have any intentions to have the mindfulness at all, the mindfulness will automatically knows that the mind is sending out. Can you follow me? Do you follow me? Therefore, mindfulness cannot be commanded to happen. Whenever you command the mindfulness to arise, or you have intention to see the mind that's sending out, that's not the right mindfulness yet. But in the process of practice, you need the intention. You need to have the heatness, the heatfulness to be aware of the phenomena. The mind sending out is one example of the phenomena that can happen. This is what Luang Por trying to communicate, that in order to practice Dhamma correctly, you need to be able to see the phenomena. Phenomena can be categorized in both physical and mental phenomena. It depends on each person practice, whether they are competent at knowing mental or physical parts. It depends on each individual. At first, when I said I talked about the concept of Dhamma, everything is subject to change and not under a command. These are the truth. It is applied to everyone. Everyone needs to be able to see from this perspective, from the perspective of three characteristics. This is the truth. Everyone needs this. Our duty is to know the suffering and get rid of the cause of suffering. This is applied to all. But up to the point when you do the smart practice in order to make the mind calm, happy, blossom, it will be varied according to individual. Because the Dharma objects that can be used is different from one person to another person. Therefore, the method in order to achieve the calmness samadhi, to make the mind calm, happy, and blossom, is numerous. It's countless. There are countless methods to make the mind to be calm and make the mind change from suffering to happiness, from scatteredness to calmness, to exhaustion, from exhaustion to energized. So there are various kinds of methods to practice this calmness samadhi, which can be categorized into 40 categories. This is mainly an outline, is only an outline for calmness samadhi, but in fact, any objects are applied, both mental, physical objects. It can be anything. Any object of meditation is fine. It can only allow your mind to become energized and calm. So this is different from person to another person. Everyone has different. Likewise, to know the phenomena, each person are competent at knowing the phenomena differently. One person might like to know the mental phenomena. Other people might want to know physical phenomena. It depends on each demeanors. We can just try to practice together, just for a moment. Like other people try to get ready for Dhamma practice. A lot of people, like almost everyone, moving like this in here and that. They try to get ready for practice. When you're moving, is there anyone who could see that they're moving? Can please raise your hand if you see that you're moving?
you know นะ you're sensing that you're moving. ประมาณครึ่งห้อง It's half of the room นะ can แต่ see คนเหล่า that. นี้คืออะไร คือคนที่ What who are these people? ได้เคยทดล These อง are ฝึ the ก people who ที่จะดูส used ภาวะ to ทางรูปธรรม observe the physical เคย parts, ฝึกที่จะดูร่างกายที่เคลื่อน to observe ร่างกาย the เคลื่อน body that เค it ยรู้สึก moves. Like when the body moves, they know so. They sense ข that. ยับ14จังหวะ While moving their ดน hands, ตรี 14 จำนวนมากก็ใช้ postures, 14 dynamic meditation, they used to do อันนี้ that. คือการรู้ทัน This is รู้ทัน when สภาวะ they ของการเคลื่อน know และ the เป็น body การหยุด moving and stopping, การเคลื่อนเนี่ยการเคลื่อน moving เค like ลื่อน this, ปุ๊บแล้วก็หยุด move and cease, เค move ลื่อน and stop, แล้วก็หยุด move เคลื่อน and stop. พอเคลื่อนเสร็จมันก็ต้องหยุ Once ดใช่ไหม move and then it stops. ในสภาวะทางรูปธรรมที่เราจะ Therefore, หั the ดรู้ physical มีอะไรได้บ้าง part, the มี physical ร่างกายที่ parts ยืน could เดิน be นั่งนอน the body มี lying, ร่างกาย sitting ที่เคลื่ down, อน walking, lying, เคลื่อนเสร็จแล้วก็หยุด standing เคลื่อนไหว still, แล้วก็หยุด or the body moving and staying still. มีร่างกายที่หายใจออกหายใจ The เข้า body breathing in, the body breathing ฝึ out. กแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ Keep นะ on หัด practicing ดูสภาวะ to try to การดูสภาวะ observe the แปลว่า phenomena. รู้สึก When I'm saying ถึงมัน observing the ไม่ใช่เพ่งจ้อง phenomena, นะ I mean that ไม่ใช่จดจ่อ you sense the phenomena. Do not เวลา pay รู้สึกเนี่ย attention รู้สึก to ไงบ้าง the phenomena. อากาศ Do ในห้ not องเนี้ย look at the phenomena. When you ร้อน feel หรือ it, เย็น for example, the air within this room, is it hot or cold? ร้อนหรือเย็น Hot or cold? คนไหนรู้สึกว่าอากาศในห้องนี้เย็นพยักห If น้าหน่อย cold, please nod your head. นะโอ้เนี่ยนะฮะ Oh, เวลาที่เรารู้สึ quite ก a ว่า number. อากาศในห้องนี้เย็น If you feel เรา that ต้อง there's เอาใจ coldness ส่ง in ไป this room, หา you ความ need เย็น to ข้างใน send the mind out to feel the coldness. มันรู้สึกได้อยู่แล้วใช่ไหม You can มัน feel เป็น it ใจของคนปกติเนี่ย instantly มันรู้สึกอยู่ with normal mind, พวก with เราได้อยู่ natural mind. When you're sitting เรา here, พอรู้สึกได้ไหม can you ว่า feel ข้าง that the person มี that คน next นั่ง to อยู่ you, there's a person next to you? Can you feel รู้สึ that? กได้ไหมรู้สึกได้ไหมว่า Could ใน you ห้อง feel นี้มี that คน the people รู้ there สึกได้ are ไหมว่าข้างหน้า people in เรา this ก็มี room? คนข้างหลังเราก็มีคน There are people in front of you, people in the back ร of อบ you. ๆเรามีคน You're surrounded by people. นี่เป็นความรู้สึก This is the feeling, the sensing. เวลาที่เรารู้สึก When you นะ feel มัน it, ไม่ when เห you มือนกับตอน sense ที่ it, เราจ้อง it's not like when you're looking at ถ้าเรา it. จ้อง If เรา you're เพ่ง looking at เรา it ถลำลง or ไปเนี่ย focusing on it or เราก็จะ singing เริ่ม in, รู้สึกเราก็จะเริ่มเห็นว่า you will คน feel ข้ that างๆเรา the person ใส่ next to เสื้อสี you ส้ม is คนข้างๆเรา wearing เป็นผู้ orange หญิง shirts or หรือเป็น the ผู้ชา women ย or ผม men สั้นหรือผม short ยา or ว long hair. You will notice. แยกออกไหม Can you differentiate รู้สึก between กับการจะไป sensing จ้องแล้ว and ก็เห็นรายละ looking? เอียด Can you ไม่ would เหมื you อน be กัน able นะ to differentiate like นั้นใจที่รู้สึกเนี่ย so the mind that มั is นจะเป็นใจที่ sensing ส or บาย feeling, ๆ the ผ่อน mind ค will ลา be ยเป็นธรร relaxed ม and ชาติ comfortable and natural. ไม่ได้เป็นใจ It's ที่ not the โลภ mind that is หิ greedy วที่จะเห็น or craving for seeing things. เวลาที่โลภและหิว When ที่ you จะเห็น craving เราก็ for มีตัว seeing เดียว things, ไหลไปดู your mind will ส่งจิตไป tend ดู to sending out จมลงไป or ในสิ่ง sing ที่ into เห็น the objects that it sees. พอเข้าใจไหม Do you understand what I'm พอที่ saying? จะตามทันไหม Can you follow เพราะ me? ฉะนั้นรู้สึกไม่ Therefore, ใช่เพ่ง feel it, ไม่ใช่จ้อง sense it, not focusing, รู้สึก not ไม่ looking ใช่ at it. จงใจที่ Feel จะ it, เห็น sense it, not it's not having attention, not paying แต่บ attention นก to ระบว it. นการของการฝึก But in the ให้มี process ความ of ใส่ใจ practicing, you นิด requires a little bit of ๆถ้าเราไม่ใส่ intention. ใจเลย If you have no เราก็จะไม่ intention รู้ at สึก all, เลย you won't be able to แต่ feel ถ้า it. ใส่ใจ But มาก if ไป you have โล a ภ lot มาก of ไป intention, มันจะเป็น you're การ too เพ่ง greedy, การจ้อง then you become ผลของการเพ่ง focus. การจ้องก็ใจก็จะแช่ And the result of the ล focus งไป is ใน that ส the ภาวะ mind ที่ใจ will ไป sink รู้ into เข้า the objects that the mind knows. ขณะที่ใจ At แช่ the ลงใน moments ส that ภา the ใน mind ส sink ภาวะที่ใจ into ไป the เห็นเข้า phenomena that the mind ขณะ knows, นั้นเรา at that ไม่รู้ moment, เนื้อรู้ you're ตัว not become self-aware. ร่างกายเป็นไงเราก็ The จะไม่ body, รู้ละ what body is like, you จิต never ใจเรา know. เองเป็น What's ไง the mind is เราไม่ like, รู้ละ you'll never know. ความรับรู้ของเราจะไปอยู่ที่รูป The กลิ่น awareness เสียง will สัม be ผัสธรรม with อารมณ์ภาย the นอก objects outside you. พอรู้สึกได้ไหม Can you ตาม feel ทันไหม that? Can you follow me? นั้นรู้สึกไม่ใช่เพ่งรู้สึกไม่ใช่จ้อง So when I say เอาลอง sensing, หันอย่างนี้สิ feeling is not focusing. Can you รู้สึก moving head like this? Sensing the head moving. เนี่ยขณะที่ When you're, มันมีความไหวหรือมีความ if เคลื่อน they're เกิดขึ้น wavering, น่ะ
happens or movement happen, this phenomena doesn't tell whether it is women, men, or what age. You can sense the movement through the heart. You just feel that something just moved. This is the phenomena that that happen in nature. This is not the person is not animals. This is not he or she or what is the name, what how old is it, or coming from what country. But if females or males or age happens, that require thinking. If you start thinking, there will be men, women, children, old people, smart people, beautiful people, not beautiful people. Do you understand? Therefore, the phenomena actually, when you could see the phenomena, when you feel the phenomena as it nature, you won't be able, you won't feel the the labeling. There will be no names. Do you understand? A lot of people nodding their heads. While nodding their heads, there will be a feelings of something moving, just something that moving, that the weight is different. That's it. A lot of people's mind know how to feel, how to sense. Can you feel that the body sitting? There's only an object just sitting here. If you can sense with the correct mind, there will be no person, animals, no labeling as women, men, monks, or just only an object sitting. If you have a little bit more intention to sense it, your mind will be submerged within the body sitting. Once the mind sink in the body sitting, the mind will develop some weight. They will develop some tightness within the heart. The mind, some people will be stiff. It's not broadened. It's not relaxed. It's not light. Do you follow me? Can you feel it? Therefore, feel it. Do not focusing. Sense it. Do not looking at it. But in the process of practice, it requires a little bit of intention. There's some attention or intention till that you'll be able to recognize that phenomena. This is not the intention or attention. I'm thirsty. I want to reach out to the glass of water. If my mind drift to see if I practice the body moves and I can recognize the body movement and I have no intention, it then will be awakened on its own. This is when the right mindfulness happens. Do you follow me? So when you practice, we practice from the people who hasn't have the mindfulness till we can develop the mindfulness. If you have intention or attention to feel, that's the right mindfulness doesn't happen. But it's in the process of developing the right mindfulness. It's to develop the mindfulness that could recognize the phenomena that happen repetitively until the mind can recognize, can memorize that movement. If the movement, then you'll become awakened on its own automatically. The mindfulness arising. Once the right mindfulness arises, the right samadhi or the correct kind of samadhi will arise together. Whenever the right mindfulness arises without intention, it happens on its own because we act on its, we do its cause.
till you can recognize the phenomena. And we don't have the intention to make it happen. It can happen both physical and mental parts. If the mindfulness happens without intention, then the mind will become broadened and freshened and become self-aware for a moment. This is when the right samadhi happens, which is called momentary samadhi. So the right samadhi cannot be produced according to your will. That I give an example of the mind flowing, sending out to see the flowers. If the mind is sending out to see the flowers, and I know that the mind sending out to the flowers, then the right mindfulness will arise. This is when I practice my mind till the mind can recognize the mind sending out. Then once the mind sending out without intention at all, I don't have any intention at all, but the mind used to see this kind of phenomena, this kind of behavior of the mind sending out enough till it can recognize the phenomena, then the right mindfulness, the right mindfulness then automatically arise. Do you follow? Now let's try. You see that when you start practicing, can you feel that you're a little bit freshened up? You're a little bit refreshed. A lot of people, if you listen a lot, if you a little bit confused, but when you're moving, can you make the mind towards your hair? Send the mind out. Send the mind out to your hair. Did you notice that when the feelings in your head, the awareness will be within your head. Other parts of the body will gone. This is when the mind is sending out to here. This is the phenomena. Let's try to take the feelings towards the awareness towards your left foot. Could you feel that the mind can run, can move from here to there, to the left foot? Where the awareness is, the mind is there, because the mind has the duty to become aware. Can you move the awareness to the right foot? You observe your mind sink into the right foot. Can you separate? Can you see? Not your head. You should be able to feel it. The behavior like this is something that happens to us all day long. Our mind always change to form and sound and sight and feeling. All places in our body change and move to observe, but we don't see, we are not aware. Even this behavior happen all day. From now on, try to be a new one. Try to learn about yourself. The method to practice. First, you pick one meditation object. You can chant any objects, physical or mental, to be your home base, to be an awareness object. You practice so that you will see your mind will not be staying at that object for a long time. Your mind will shift, will
go out เคลื่อน to ไปเพ่ง send บ้า out, งมันจะไม่รู้สึกละ it may ข focus ณะที่ on ใจนะมันเคลื่อนไปเพ่ง when ลงกร your รมฐา mind น ถ้าลงกรรม over ฐานของเรา focus คือร่างกาย on นะ that body. ถ้าใจเคลื่อนไป If เพ่งร่างกา it ย is the ข body, ณะนั้นไม่ได้รู้สึกละ you มัน will เคลื่อน you มัน will ขยับ not มัน be เพ่ง มัน aware. จ้อง It's shifting, moving, ขณะ and ที่สวดมนต์ thinking, หรือบ focusing. ริกรรม When you are บริ chanting, กรรมไปสบาย ๆ สักช่วงหนึ่งเราก็พบว่า when after จิต chanting ทิ้ง for a คำบริกรร while, ม your ไป mind คิดเรื่อง will อื่น forget and think about หรือ other จิตเนี่ย things, จม or แช่ลง your ไปใน mind คำบริกรร sink ม into the ขณะ chanting. นั้นคือการเพ่ง At คำบ that ริกรรม time, it's focusing ตาม on ทันไหม the chant. งั้นเราจะ Do ทำกรร you มฐาน follow? หนึ่ง เพื่อจะคอย So รู้เท่า we will ทันจิต meditate on one ที่ object จะเคลื่อนไป and หา then be มุม aware อื่น of our mind. Your mind will ขึ้นไป move คิด to ด้วย some other มัน things, เคลื่อนไปดูสิ่งอื่นด้วย go off to think, หรือไม่ go ก็ off จิต to ก็จะ see เคลื่อนมา something, เพ่ง or go off and รูป sink ที่นั่ง into that sitting เพ่ง body, ร่างกายที่เดิน focusing on the walking เพ่ body, งคำบริกรรม focusing on the chanting. ตามทันไหม Do you follow? นั้นเราทำกรรมฐาน Then ทำเพื่ออะไร when you วิธีที่ practice, ฝึก ที่ what's จะ the ได้ตัว objective? รู้ หรือสมาธิที่ How ถูกต้อง ที่ผมบอกว่าคนจำน how วน do มา you กไม่มี achieve the correct samadhi? What ฝึ I กได้ say, ด้วยวิ most ธี people เนี้ย don't have it. We วิธีเนี้ย we ฝึกแล้วเร็ practice ว in this way. It's a fast ทำ method. กรรมฐานอันหนึ่ง When you คอยรู้ทั meditate นใจ on ของ one ตัวเอง object เดี๋ยวใจก็ทิ้ง and อารมณ์ then กรรม be ฐาน ไป aware คิ of ด your mind, ไปดู your ไป mind ฟั will ง forget สิ่งที่เกิ and ดขึ้ go นบ่อย off ที่ to สุดก็คือ think, เคลื่อนไป go off คิด to hear. What happened the most frequently อีก is ด้านหนึ่ง going off to think. ใจจะเคลื่อน On the มา other เพ่ง hand, your อารมณ์กรร mind มฐาน can go and sink ตาม into ทันไหม focusing on มี that สองด้าน object. There are สมม two ติว่าเรากรรม sides. ฐานผมนะ อยู่ตรงนี้นะ สมมุติทีเดียว For example, if my object is here ถ้าผม at อยาก my รู้ชัด nose, มาก if I want ผม to กลัวหลงมากเลย uh, ผมจะ see เพ่ง it ดีที่สุด clearly, นะ จิตผมจะ I ดิ้ will นเข้ามาตรงเนี้ focus. ย My แล้วก็แช่ mind อยู่ will ที่เนี้ย sink and stay at ที่ the จริงก็ nose. คือจิตผมอะเคลื่อนมาเพ่ง So ตรงนี้ our mind will stay here, focus here. สักช่วงหนึ่ง After a while, ผมกำลังทำลมกรรมฐานอยู่ กำลังอยู่ตรงนี้อยู่ after ผม I เห็นผู้หญิงส meditate วยเดินมา on this nose, ผู้หญิงคนนี้นะถูกสเปคมาก I เลย เป็น see ผู้หญิง a ในฝันของ girl, ผมอะ very beautiful girl, ใจ my ผมก็ dream จะไหล girl. ทิ้งอารมณ์กรรมฐา My น mind will forget ไปหาผู้หญิง this ในฝันของผม breath and go to that my dream เนี่ girl. ยใจไหลไปดูรูป It go off to see. ตามทันไหม Do you follow? พอฝึกเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่ง After practicing เรา for จะ a จ while, ำไม่ใช่เราจำจิตจะ the จำส mind ภาวะของใจ will ที่เคลื่อน remember ได้ the moving mind, the shifting mind. ถ้าจำได้ If จนถึงจุดหนึ่ง you ไม่ได้ it ตั้ง can ใจ remember and จิตเคลื่อน without ไปดู intention, เรา when จะ your ตื่น mind ขึ้นมา go off to see, ส then ติอัตโนมัติ you จะ will เกิ be ด aware. นะ The รู้ทันว่าจิต automatic เคลื่อน mindfulness จิต will นิ่ง arise. It รู้ will ทันว่าจิต see ไม่ตั้ง the มั่น mind รู้ทัน move, ว่าจิตออ the กน mind อก run, the mind setting off. สติตัวจริงเกิดปุ๊บ The correct mindfulness สมาธิที่ถูกต้องก็จะ arise, เกิดขึ้น then ที่ขณะนั้น the ด้วย correct concentration, correct ตามทันไหม samadhi will ตาม arise. ทันไหม Can you follow? ยากไหม Is it hard? ยากเหมือนกัน It's a bit hard. เวลาสอนน่ะไม่ยาก When teaching is not hard, เวลาฝึกน่ะ but when ก็ practicing ยาก เหมือน is กันแต่ว่า ไม่ somewhat ได้ยาก hard, จนถึงขนาดว่า but not ฝึกไม่ได้ hard หรือทำไม่ beyond ได้ possibility. แต่ไม่ได้ง่ายถึง But ขนาด it's ที่ว่า not as แค่ฟัง easy วิ like ธีการปฏิบัติ listening and understanding, แล้วมันจะจำส and ภา it วะ can ได้ remember how to do it. It's not as easy เพ like ราะว่า that ความคุ้นชินของพวกเราคือ because ความ our คุ้นชินที่ habit, จะไม่ our รู้เนื้อรู้ตัว familiarity เป็นความคุ้นชิน to ที่จะหลง forget เป็น oneself, ความคุ้นชินที่จะขาดสติ เป็นความ habit คุ้นชินที่จะ to ไม่เห็นสภา lost วะ our awareness, not seeing the phenomena. These นั้น habits, ความคุ้นชินเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเนี่ย all animal, มั all นมีอยู่ beings ทุกภพ have ทุกชาติ this พว in กเรา all ตายเกิด lifetimes, มา for many มาพบมา lifetimes ชาติ in เย the อะแยะแล้ว past. อะ We have ไอ้ been ความคุ้น reborn ชินเนี่ย for many มันอยู่ใน lifetimes. มันอยู่ในตัว This เราอะ habit is in our เรา mind. ไม่มีความคุ้นชินที่จะ
we have รู้ no จักตัวเอง habits ทวนมา to ดูตัวเอง learn มัน and เป็น see สภาวะ ourselves ที่ใจมันเค to ลื่อน see the phenomena of the นั้น moving เป็นกระบว of นการที่ mind. ต้องลงทุน So you ล need ง to แรง invest ตั้งใจ your ฝึก effort ถ้า to ฝึกถูก practice. ฝึกมากพอ If you practice enough จนถึงจุดหนึ่ง and นะ correctly, จิตก็จะ to จำส one ภาวะ point ได้ you will ไม่ be ได้ able ยาก to เกิน remember ไป the phenomena. แต่ไม่ It's ได้ not ง่ายจนถึงขนาดว่า beyond ฝึก practice, แค่ but วัน it's สอง not วัน very หรือ easy 1 ถึง either. 2 ชั่วโมง You เรา cannot ก็ just จะมีความ practice. ชำนาญ เข้าใจไหม บางค You น need นะ to ฝึกแล้วก็ practice ตื่นขึ้น for มา 1 or 2 จำไม่ days ค่อยรู้ or แล้ a ว few hours, แล้วก็ then ไม่ you ฝึกแล้ว can remember. แล้วก็หลงโลกเหมือนเดิม If you practice ผ่านไป 1 ปี for 2 ปี a 3 ปี while ไม่ได้ and ฝึก understand มั and น then ก็ you กลับไปสู่ forget ความคุ้นชิน and เดิม don't ที่จะไม่ keep มีสติ practicing, ที่จะไม่เห็น it สิ่ง will ต่าง return to the old habit of เนี่ย not หลายคนในห้อง seeing นี้นะ the เรียน phenomena. ธรรมะมาหลายปีแล้ว Many เพราะ of ในนี้มี us ทั้งเด็ก here, เก่า มีทั้งเด็กใหม่ many of you learn for สั many งเกต years. ไหม กว่าเราจะถึงจุดที่ว่า Do you see เราเริ่ that มเห็นใจที่เคลื่อนได้ to- นะ เห็น before you come to the point of ส seeing ติ the mind จำส going ภาวะ off, ขอ the งนาม mind ธรรมบางอย่า moving, งได้อะ the mind มันก็ต้อง remembering ฝึก phenomena, ต้องเป็น it will ปี take years of practice. ๆ ไม่มีฟรีนะ There's nothing แล้ว free. คนที่เขาได้เร็ว And those ง่าย who ๆ ก็แปลว่า can enlighten เขาน่า fast, จะเคยฝึกมาแล้ว they are they have been พอ practiced เข้าใจ in ไหม the past, เรา in เลื their อกได้ past นะ life. ว่าเราจะปล่อย We ให้ใจของ all เราเนี่ย can ไหล choose. ไปตามความคุ้น We ชิน can ที่เรา choose to ฝึ let กตัว our เองแบบ mind เนี้ย go นั off บพบนับ to ชาติไม่ think, ถ้วน uh, หรือเราจะฝึกตัวเอง like ใหม่ our own old ฝึก habit, ให้เป็น or you ผู้รู้ can ผู้ตื่น practice the new นะ habit to be เป็ the นผู้ที่เห็ knower, น the ความปรุงแต่ง awakening, ต่างๆ เห็นใจเคลื่ the อน seer นะ of เห็น all อา the การเคลื่อน fabrication เห็นใจ of ปรุง the สุขทุกข์ moving, ดีชั่ว อะไรอย่างเงี้ย the ฝึกได้นะ ไม่ใช่ creating ฝึก the ไม่ได้ fabrication of good and bad คนไหน is ฝึกถู it ก can be ฝึก practiced. มากพอ If you practice ก็จะได้ผล enough and มากพอ correctly, you will ฝึกถูกคืออะไร obtain คื the อแค่รู้ result. สึก ไม่ใช่ The เพ่ง ไม่ correct ใช่จ้อง practice is just to be aware, ไม่ใช่ถลำลง not ไป to focus, not to sink in. ฝึกมากพอ When you practice ฝึก enough, บ่อยๆ ฝึกเนือง practice ๆ ไม่ใช่ regularly, วันหนึ่งฝึก 5 นาที not just like 5 minutes a day. วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง One day we ฝึ have ก 5 นาที 24 hours, อีก 5 minutes, 23 ชั่วโมง and กับอีก what's the 55 นา rest? ที หลงไปตามความคุ้น 23 ชิน hours and เดิม 55 minutes, they are all the กำ old ลัง habit. ที่ได้ The หรือความคุ้น energy, ชินเนี่ย the มันก็น้อยเหลือ habit เกิ you น get from the practice มั is น so ก็พัฒ little. นาช้าหรือพั It ฒ will นาแทบ take ไม่ได้เลย a long time or never achieving นะ the result. เส้นทางเนี้ยมันมีอยู่ So นะ the path exists, แล้วก็กระบวนการ and การอ the ธิบาย way การชี้แจงให้ the นักปฏิบัติ teaching เข้า of ใจว่า uh, ทำอะไร explaining how to ทำอย่างไร practice, ทำเพื่อ why อะ to ไร practice, ทำแล้วจะได้ผลอย่างไร and what's the result. ชัดเจน These เป็นศาสต explanations ร์ are all clear. ไม่ใช่ค Is วามงมงาย methodology, is discipline. ชาวพุทธไม่ใช่ว่า It's มี not แค่พระพุทธ just รูปแล้วก็ไป belief. ไหว้แล้วก็ขอให้ A พระ Buddhist ดลบัน is ดาล not สิ่ง just นั้นสิ่งนี้ asking ให้ from the Buddha อันนั้นไม่ใช่ image. ชาวพุทธหรอก Those asking ศาสนาพุทธเนี่ย is not about เป็นศา Buddhism. สตร์เป็นวิชา Buddhism is a subject, a discipline. มีเหตุมีผลไม่ได้ It งม had งายเป็น reasons. ศาสตร์ของใจ It's ล้วน no ๆเลย superstition. ฝึ Superstition ก is the จากจิตที่ไม่ดี the ให้ดี จากจิตที่ the ไม่ตั้งมั่นให้ตั้ง teaching มั่น about the จาก mind. จิตที่ไม่มีสติ Practice from ให้ the มีสติ mind ขึ้นมา become upright, แล้วก็อาศัย stable, and have จิตที่ mindfulness แช่มชื่น using มีพลัง the จาก cheerful การฝึ mind กสมาธิเพื่อการพักผ่อน that have been นะ practiced อาศัยจิตที่ตั้งมั่น samadhi ทรงตัว of อยู่ได้เป็น restful ช่วง samadhi ๆจากการฝึก that is ที่เรารู้ทันจิตที่เคลื่อน จิตที่ไหล aware of the moving mind, เคลื่อนมีสองทาง the นะ shifting mind. เคลื่อนไปหารูป It รสกลิ่น moves เสียงสัมผัส to ธรรมารมณ์กับเคลื่อน to มาเพ่ง see, ลงกับ to hear, to listen, นะฝึกสองตัว or เนี้ย it ฝึกให้ใจ move ดี to ใจสุขใจ to มีพลัง focus มีความแช่ม on ชื่ the น object. สมาธิเพื่อการพักผ่อน So we อีกอัน practice หนึ่ง two ก็คือ way. ฝึกเพื่อให้ใจตั้ง The มั่นทรง about ตัวอยู่ได้เป็น samadhi ช่วง to for a rest, ๆไม่ได้โลภเพื่อจะทรงตัว and แต่มันทรง practice ตัวอยู่ได้ samadhi to be เพียงหลั aware งจากที่ส for ติ a มัน while. เห็นว่าขณะเนี้ยจิตไหล Aware ห after รือก่อนห it น้าเนี้ย see จิต that the ฟุ้งซ่า mind น move, จิตไม่ตั้งมั่นจิตส่งออกนอก that the mind go แล้ว off, ความตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นชั่ and วขณะ then the ตา the มทันไหม uprightness, the stability นั้น will ฝึกแล้วเราก็จะได้ arise ใจ for a moment.
ใจคือสภาวะ then ที่ทำหน้าที่ you เห็ will น get the mind. คือใจ The ที่มี mind ส here มาธิ is มีความตั้ง the มั่น mind is an แล้วก็มีความ observer, สดชื่น แล้วก็ have มีเรี่ยวมีแรง the แล้วก็ stability มีสติ and อัตโนมัติ energy เกิดขึ้น and จากกระบวนการ mindfulness ที่เราหัดดูสภาวะ from เรื่อย our ๆ จน practice จิต of จำสภาวะต่างๆได้ regular practice, เนี่ย regular seeing เป็น and องค์ประกอบ remembering. ที่นักปฏิบัติจะต้องฝึกขึ้น These มา are the factors เพื่อใช้เป็นอุ that ปกรณ์สำหรับการ practitioners รู้ทุกข์ need หรือการ to เจริญ develop ปัญญา หรือการเจริ to ญ วิปัสส see, นา to know จนถึง suffering, จุดหนึ่งก็จะสามารถ to เห็น develop รูป wisdom นาม กาย ใจ ของ until ตนเอง you เห็ can นขันธ์ see ห้าของตนเอง your ตามความเป็น own จริง body and mind, คือ your เห็น own มัน aggregates เป็น as ไตร they ลักษณ์ are, as the three เห็นมัน characteristics. เคลื่อนไหว See เปลี่ยน them แปลง moving, ทรงตัวอยู่ไม่ได้ changing, ถู cannot กบีบคั้นให้ sustain เปลี่ยนอยู่เสมอ under oppression. ไม่เป็นไปตา It มใจอยาก cannot follow your desire. ไม่เป็นไปตามความอ It ยาก will ของ not เรา be as เข้า we ใจไหม wish. กระบวนการฝึกเนี่ย Do you see, do you understand the process of practice? เอาตรงนี้ไปทำนะ ถ้า Take ฝึก this ได้นะ into your practice. เราจะเจริญในธรร If มะ you can practice, ในเวลาไม่ you ช้าไม่ will นาน develop and progress in the Dhamma in for ไม่ได้ลึก quickly. ลับนะ This is not a แต่ต้อง secret, อดทน but it เพราะ requires ว่ามันฝื patience นความคุ้นชิน because it go against our own habit, ที่เราหลงมา our habit นับภพนับ of ชาติไม่ถ้วนกับสัง delusion, สารวัฏนี้ forgetful for many lifetimes in our samsara. เข้าใจไหม ไม่ You ยาก understand? ถ้า Is ยา it ก not จะ too ไม่มีใคร hard? ทำได้ Is it not difficult? If it's hard, no one can do it. แต่ก็ไม่ง่ายซะจน But it's also มา not เข้าคอร์ส too ปุ๊บ easy. ก็ Just เก่งเลย just attending the course เข้า and ใจ you ไหม get good at it. It will take effort and practice. สิ่งที่สมควรฟังวันเนี้ย What you need to learn, you วัน need นี้ to ก็แค่นี้ listen. แหละ This is ผม all. ตรวจการบ้านอีก 8 คน I will take อ่ะ your homework เชิญ from ค 8 น of ส่งการ you. บ้าน Student number 1. I have been learning Long Pu's teachings for 8 years, and I have previously attended courses. In formal practice, I observe the breath and recite Wu during in-breath, Do during out-breath. In daily life, I observe the bodily movements. Please kindly guide me in my practice. Is there anything that needs improvement? Thank you, Ajahn. ก็ดูตื่นมากขึ้นกว่าสมัยก่อน You are นะ more awake รู้ than เนื้อรู้ตัว before, มากขึ้น and there's more awareness. แต่จิตตอนเนี้ย But ยัง the ไม่ตั้ง mind มั่ is นนะ still จิตตอ not นเนี้ย stable มันจม now. ลงไปในสภาวะ The mind is immersed in the อย่างนี้ phenomena. รู้สึกได้ไหม Can you feel it? ลองทำความรู้สึกสิ เอา Try ความ to รู้สึก place ที่ your ร่างกาย awareness on the ออก body. มาข้างนอก ใจ Come มันชอบ out. จมลงไปข้างใน Your mind is immersed เนี่ย อย่า inside. งเงี้ย ใจมันเริ่มออกมา Can ข้างน you อก feel แล้ว it? นี่เริ่มรู้สึกได้ใช่ไหม Your mind is อย่างเงี้ starting ย to มัน come เบา out กว่า now. You can เบา feel กว่า it now, ใจมัน right? เคลื่อนแล้วก็ It's แช่อ more ยู่ข้างล่าง relaxed now. It's more relaxed than when your mind was immersed. จิตที่ขณะนี้ก็ยังไม่ตั้ง In มั่น this นะ moment, แต่ the ว่า mind มั is น still not มันไม่ได้ stable, จมลงไปลึกมาก but it's not deeply immersed anymore. เนี่ยสังเกตไหมพอเราปล่อย Can ให้ you ใจ feel it? เนี่ย Once อ you อกมา let ข้างนอก go อะ ใจ and มั let น the เคลื่อนไหว mind ได้ come ง่ายขึ้น out, โปร่งขึ้นสบาย It's ขึ้นรู้สึก it's ได้ a ไหม process and และ more เห็นใจที่หลง relaxed. ไปคิดง่าย You ขึ้นด้ว see ย that the mind drifting away easier. มันไม่รักษาจิตไว้ภายใน So do not try to control the mind ปล่อย within. ให้จิตเนี่ยออกมากระทบอารมณ์ Try เป็น to รู make ปธร the รมดา mind กระทบ wavering แล้วเนี่ยมีควา to ม the รู้สึก outside world สุ and ข be a ทุกข์ normal ดีชั่ว person. Whenever ชอบไม่ช happiness อบ and happiness, เกิดขึ้นในใจ good or เรา bad หลังจาก feelings ที่เรา arises พบ within ทั your กษะ mind แล้ว after เรา making มีสติ contact with รู้ the ทัน world. ไป Try to be mindful of นี่ these จิตนี้ดีกว่า of these แย phenomena. กออกไหม Your mind is better now. ไปปรับตัวเนี้ย So อั try น to ที่ห fix นึ่งก็ this คือคอยรู้ทันจิต and เนี่ยที่มันจมล try ง to ไป be aware of รั the กษา mind อ that ยู่ภายใน fix within in คือมันเป็น singing ความ in. คุ้นชินที่จะอยู่ใน This โล is ก the ภายใน familiarization of the mind to be controlled within. เนี่ยเริ่มลงมาแล้ว Now you're แยกออก submerged ยัง in it, you're singing เอ again. อ And you ถ้าเริ่ม would จำส you be ภา able วะ to ได้เนี่ยเห็น differentiate ว่า it? มันจมลงไป If แล้ว you เราก็ can รู้แล้ว recognize this จม phenomena ลงไป whenever it เราก็ sing จะตื่นขึ้นมา within, then you ความ become จริงมัน awakened จะอยู่ตรง again. นี้ได้มัน Because ต้องเคลื่อน if เข้า the ไป mind can sing in like this, เข้า it ใจไหม means that it has to move in. Do you understand what I'm saying? โอเคพอยัง Okay. โมทนาด้วย ใช้ได้นะดีกว่า It's สมัย good. ก่อน It's a lot better than last time.
I have been learning Long Pu teachings for 3 years, and I have previously attended courses. In formal practice, I primarily focusing on chanting. I chant Jundi mantra for at least 1 hour, preceded by 20 minutes of walking meditation. In daily life, I use recitation of Jundi mantra as my home base. I find it challenging to consistently remember this during daily activities. My question is, I sometimes experience a flurry of thoughts during my formal practice. Sometimes I'm unable to observe any phenomena. Occasionally, I am aware of the phenomena and my mind gets absorbed in them. However, upon noticing this, I unconsciously pull my mind back, resulting in stiffness. In daily life, I often encounter moments of anger, seemingly ถูกครับที่ arising ตาม from ลำดับนะ nowhere. I feel that I haven't fully developed wisdom. ขัน Am ก็ I เริ่มแย practicing ก correctly? Please kindly แล้ว guide แล้ว me. ก็ Look, เริ่มเห็นสภาวะได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ Ajahn said that your ก็เป็น five ป aggregates ก are ติอยู่บาง separated ช่วง and you tend to สติ อัต sometimes โนมัติ the ก็เกิด mindfulness is บางช่วงก็ automatically ไม่เกิด arises, but sometimes it's บางช่วง not. สมาธิดี Sometimes the บางช่ว samadhi ง is สมา good, ธิไม่ดี sometimes the samadhi is บางช่ว bad. งนะจะรู้สึกว่า Sometimes you would การภาวนา feel พัฒนา as ขึ้น if your บางช่วง practice จะ is รู้สึกว่าภาวนาไม่เป็น makes progress, but sometimes นักป your ฏิบัติ practice is เวลาที่ฝึกอะ not ก making ระบว any นการนี้ progress เกิ at ดขึ้น all. แน่นอน This kind of ถ้า process เรา will ยิ่งฝึก happen นะ to เรายิ่งเก่ง everyone to happen รู้ to สึก all ว่า the อะไร practitioners. ๆก็พัฒนาขึ้นโดยไม่เสื่อม And if anyone ถ้าเป็นอ practice ย่างนั้นนะ until ผมบอกว่า there are greater ที่จริงมันฝืนกฎ developments ของ and ไตร it ลักษณ์อะ is it makes progress every day, กฎของไตรลักษณ์ก็คือ it สิ่งทั้งหลาย it ทั้งปวง means ไม่ that เที่ you're ยง practicing สิ่งทั้ง incorrectly หลาย because ทั้ง it ปวงทรงอยู่ไม่ defies ได้ the rules of สิ่ง the ทั้งหลาย three ทั้งปวงไม่เป็นไป characteristics ตามใจ because อยาก everything นั้น subject to change, not under มันจะ control เป็น and ไปได้เหร suffering. อ So ถ้ากฎของ how ธร is รมะ it เป็นอย่างนั้น possible if the rules of แล้ว Dharma มัน is จะเป็น like ไปได้ that? เหรอ And ที่ how is that เรา possible ฝึก if แล้ว the มันจะเจริ if ญต your ลอดเวลาโดย practice ไม่ will เสื่ be, อม will make will เหมือนเรา making ฝึกเนี่ย progress every ส day ติมัน without จะเกิด deterioration? So บ่อย whether ๆ your mindfulness happens ตามที่ frequently according เรา to อยากให้มันเกิด your will, นึกออกไหมหลักการก็คือ do you สิ่งทั้งหลาย understand? ทั้งปวง When ไม่เที่ยง everything is สิ่งทั้งหลายทั้งปวง impermanent, นั้นเกิดแล้วก็ everything ดับ arises, เพราะฉะ falls นั้น away. So สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ต้อง everything รวม subject ผลของ to การปฏิบัติด้วย subject to change, including the result และ of การ the ปฏิบั Dharma ติก็คือ practice. เจริญแล้วเสื่อม So เจริญแล้วเสื่อม the result of the practice will จน be ถึงจุดหนึ่งนะ progressing เราจะ and เจริญแล้วเสื่อม not จนใจ progressing เป็นกลาง till ต่อค your วาม mind เสื่อม will และ become ความเจริ equanimous ญ towards the progressing and ขณะที่ deterior- ภาวนา progressing เว and ลาฝึกไปเรื่ deteriorating. อยๆ เจ If ริญ you're นะ making progress ใจก็จะมีความ on รู้สึ and กว่า on, หิว your ต่อ heart ไปมันก็ will เสื่อม know that at the ข end ณะ of the ที่มัน day it เสื่อมอ will ยู่ดูอะไร deteriorating. ก็ไม่ออก Once it's ก็จะมีความรู้สึกอยู่ใน in จิตว่า เรา deteriorating, ก็มีหน้าที่อด you ทนภาว will นาไป feel สม่ำ that เสมอ จนถึงจุดหนึ่ง you เมื่อ need เห็ to นปัจจัย become มากพอ มันก็ patient เจริญ enough อีกอะไรอย่างเงี้ย till it ค becomes ล้าย progressing again. ๆ เสื่อมก็ไม่หวั่นไหว It's like when เจ it ริ if ญ it makes ก็ไม่ progress, ได้ดีใจ your mind don't your มี mind หน้า doesn't ที่ waver. เห็น If ควา it's มจริง deteriorating, ลง your สู่ mind ปัจจุ won't บัน waver as well. จนในที่ Your สุดนะ duty is to จิตยอม be รับ aware of ค the วามจริง phenomena in the present ข moment อง till ส your ภาวะ mind ธรรม accepts ต่าง the phenomena ๆ โด as ยที่ they มี really ตัวเรา are, เนี่ยเป็นตัวอย่าง as นั่น us คือ as a การปฏิบัติทั้งหลาย เจริญแล้วเสื่อม เจริ so ญแล้ว all เสื่อม kind of practice คุ will ณธร make รมที่ดีทั้ง progressing หมด and ที่ฝึกขึ้น deteriorating มา on and ใน on. ที่สุดก็เสื่อมไป All kind of virtues that have จนถึง been จุดหนึ่ง เรา developed ก็พ at บว่า one point, it ความ will ชั่วทั้งหลาย be ที่มันฟูขึ้น deteriorating. มาที่เราไม่ชอบ Or ไม่ต้อง even ทำอะไร all จนถึง the จุดหนึ่ง bad things มันก็ that ดับ you ไป fabricated up to one point, it will fall away. It will fall เนี่ย away. สิ่งที่ผมต่อยอดให้ก็คือ This การ is เจริญ what ปัญ I ญา try to uh, นั้น extend ณ your อันนี้ knowledge, นะ เวลา which ที่ is มัน the เสื่อม wisdom cultivation. มอง So สิ่ง whenever ต่างๆ ในมุมม it องนี้ the ในเบื้องต้นนะ deterioration คิด happens, นำก่อนก็ just ได้ you can try and contemplate on this. การคิดนำเนี่ย Contemplating เป็นการเปิดโอกาสให้ใจ ฝึกให้ใจเนี่ยมี it มุมมอง gives ต่อ chance สิ่งต่ for the าง mind to ๆ ใน have มุ the มมองของ perspective ไตรลักษณ์ towards other จน things ถึงจุดห as นึ่งนะ they are เมื่อ under มัน three มองมาก characteristics. พอ Up to one point, if มัน it's จะมีสิ่ง competent ที่เกิดขึ้นเรียกว่า seeing in สัญ these ญาที่ถูก perspectives, ต้อง you will คือการ develop หมายรู้ที่ถูก the ต้อง right perception. เมื่อการหมายรู้ที่ถูกต้อง The ที่ right มันเกิดขึ้น perception, if it เวลา happens, ที่มาเห็นสภาวะ whenever you see the phenomena, มันจะเริ่ม it มีความ will รู้สึกอยู่ใน start ที่ to ของความ sense the เกิดดับของความไม่ rising เที่ยงบ้าง and ข falling อง or การเสื่อมบ้าง impermanence or ของการทรงอยู่ deterioration ไม่ได้ or บ้าง
cannot sustain, cannot endure, or non-self, it will be able to see in one of these three characteristics, one of these perspectives. Do you follow? Do you เนี่ย understand? แหละ This is สิ่งที่พูดทั้งหมดเนี่ย what I เป็นการ said. นำร่อง Is ให้ it ใจ to guide the mind เพื่อเพื่อ towards จะมีโอกาสส่งผลให้ใจเนี่ยได้เจริญปัญญา the development of the development of the wisdom in the future? นักปฏิบัติทำไมต้องเห็นส So ภาวะ why do เราไม่ใช่ we เห็นสภาวะ practitioners need to เพื่อ be จะ able เห็ to นส see the ภาวะ phenomena? อันที่หนึ่ง Because เนี่ยเราเห็น it ส is ภาวะ not the เพื่อจะ aim เกิด to สติ see the ออก phenomena. นะจน First of จำส all, ภาวะได้ we และส see ติ the เกิด phenomena in order to develop the พอสติ mindfulness. เกิด Once มัน the ก็ right จะได้ mindfulness สมาธิที่ถูก arises, ต้อง then you will แต่ว่า have เราไม่ได้ the ดู right สภาวะ samadhi. เพื่อ But จะรู้จัก we สภา don't วะนะ observe the phenomena in เรา order เห็น to สภาวะ know, เพื่อจะเห็น to ว่า recognize the ส phenomena. ภาวะ But ทุก we สภาวะ need to ที่เราเห็น see or observe phenomena ล้วนแต่ไม่ in เที่ order ยง to เป็น see ทุกข์ that เป็นอ they นัต are ตา subject to เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปล impermanent ง suffering and non-self. เกิดดับ They ไม่ใช่ตัว change ตนเห็นมันเป็น their อนิจจัง non-self. They're not แล้ว under ก็เห็นอีก control. ว่า You ใจ can ที่ไปเห็นสภา observe วะ in these นั้น kind น่ะ of these three ก็ล้วนแต่ perspective, ไม่ and เที่ยงเป็น you ทุ need กข์ to be นะ able to recognize that สิ่ง the ที่รู้ mind ก็เกิดดับ that is สิ่ง that ที่ถูกรู้ knows ก็ these เกิดดับ phenomena are นะ impermanent suffering and จิต non-self. ที่ Even ทำห the น้าที่ knower รู้ mind ก็ arising จ in the งใจ following ทำให้ way. เกิดไม่ได้ Knower mind สภา cannot วะ be ต่างๆที่ commanded ใจ to ไม่เห็น arise. เข้า All the phenomena ก็ that ไม่อยู่ the ภาย mind ใต้อำนาจ knows บังคับ are not under your นะ control. ทั้งสิ่งที่ถูกรู้ Therefore, both ทั้ง the จิตที่ object ทำ that หน้าที่ the รู้ mind knows and the ก็ mind ล้วน that แต่ is เคลื่ know อนไหวเปลี่ยน that แปลง knows เกิดดับ ไม่ arises, เป็นไป falls ตามใจ away, อยาก ไม่อยู่ impermanent, ภาย not ใต้อำ under นาจบัง under คับ control, not according to your will. แต่จะพัฒนาได้เนี่ยจะเจริญปัญญาได้ So in ดี order to make progress and จิตต้อง develop the มีความตั้ง wisdom, มั่ your น mind need to be ของ stable. เราเนี่ยจิตมันเริ่มตั้งมั่น However, แล้ว แต่ว่าความตั้ง for มั่นเนี่ย you, your มัน mind ยังมี start น้ to อยมาก become ฉะนั้น stable, but it's not to that ต้องใส่ extent. ใจที่จะ So ฝึก you need to จะ be รู้ทันจิตที่ heedful ไหลเนี่ย of ฝึกเรื่อย the ๆ มันเริ่ม mind รู้ sending ทัน out. แล้วล่ะ แต่ You ว่า tend to be able to มันยัง be aware of the mind sending มี out, พื้น but ที่ที่จะสามารถให้เราพัฒนา but there are ตัว still เนี้ย rooms to ให้เพิ่มขึ้น grow. ไปได้อีก นั้นมีแค่ 2 จุด ก็คือ So จุดที่ there are 1 only 2 points. First, ทำกรรมฐานและรู้ทันจิตที่เคลื่อน meditate on ให้เยอะ objects or เพื่อจะได้ใจที่ตั้งมั่น meditate on an object and บ่อย try ๆ to be aware of the อั mind น that ที่ 2 wander ก็ off, คือ so the mind develop เวลา stability. เห็นสภาวะ The แล้ว second เนี่ย one is once หั you ด see ห the มายรู้ phenomena, หัด try รู้สึก to ถึงสภาวะต่าง perceive that ๆ ในมุม those มองของ phenomena ไตร in ลักษณ์ terms of the ใน three มุมใดมุมหนึ่ง characteristics in whatever ของ perspective เรา it เนี่ is. ย For you, มุมมองของไตรลักษณ์ที่เราน่าจะมีโอกาสเห็นได้ง่าย ก็คือ the สิ่งทั้งห the ลายทั้งปวงเปลี่ยน characteristics แปล that ง might เกิ suitable ด for ดั you บ is that มาแล้วไป all the มาแล้ว things ไป arise, fall away. It ทรง comes อยู่ and ไม่ได้ goes. It cannot be. It not endures. It doesn't จบเลย endure. That's all. Number 3. I have been learning Luang Pu teaching for 7 years and have previously attended courses. In formal practice, combine walking meditation with the recitation, such as chant of Buddha or Sutra. Typically, I do formal practice for approximately 1 to 2 hours each day. I also do morning and evening chanting during other time. I also activities of body and mind, focusing on various mental fabrications. My question is, I feel that I understand the principle of the practice and I can observe many changes in the mind. Sometimes my mind is briefly stable, allowing me to observe the workings of the body and the mind. However, my mental strength is weak and my mindfulness is slow. I often experience inner restlessness and my mind tends to be scattered. Can Ajahn please guide me on how to break through in my practice? เมื่อกี้ที่ผม Just now คุย that กับ I talked to คนเบอร์เมื่อกี้เนี่ย the previous student, เราได้ฟังไหม did you hear? Did เหมือ you นกัน listen เป๊ะเลย to คำต my อบอะ to my answer? It's actually the same. The answer would be the same. Exactly the same. 我感觉到了，特别适合我，就像对我开始一样。 เขาว่าไงนะ รู้สึกว่าเหมือน I feel การเทศน์อะ that what you just talked เหมือนเทศให้สอนเขาตรงๆ is as if you talk to me directly.
Ajahn said, "That's good. You gain some benefits. ผมต้องหยิบแว่นเพื่อมาหา I need to put my โอ้ชัดขึ้นเยอะ glasses on. It's a lot clearer. นี่เขาเรียกชรา This is ชรา called แก่ aging. เนี่ยสายตานะก็สาย My ตานะ eyesight portrays the three characteristics. เป็นไปเพื่อความเสื่อม It's ผม subjected ก็ไม่ to อยากให้สายตายาวนะ deteriorate. จนถึง I จุด don't หนึ่งมันก็ want to ยาว be long-sighted, but up to one point, my eyesight is long-sighted. เบลก้าสุดท้ายมันก็เริ่มเข้าใจหลักของการภาวนาแล้วล่ะ You start to understand the principle of Dharma practice, ฝึก but ให้มากพอ you need to practice even more. มีเท่านี้ That's all. ถ้าฟังคำตอบของคนนั้นรู้ If เรื่อง if นะ you เป็นคำตอบ understand เดี the ยวกัน answer, my answer from the previous student is actually the exactly same answer that I'm going to 老师 provide 问 you. 他想知道我习我学生还有哪些几 The 类其他 student 不同意的。 asked, อยากจะรู้ว่า I would like to จุดไหน know ปรับปรุง my weakness. What should I adjust? What should I จุดที่ change ปรับปรุงนะของทุกคน or นะ improve? มีเยอะเลย Ajahn said that there's a lot of rooms to grow for actually จริงๆ everyone. แต่ว่า This is พูดอย่างเนี้ย very true, มัน but จะสร้างภาระให้ใจ if I said this, if I said like this, it will เวลาที่เรา cause ฝึก burden to your heart. When you practice, เราจะวัดความก้าวหน้าของ we ตัวเอง will determine our progress จากตัวเราเอง from our ก่อนหน้านี้ self, our เรา old ไม่เปรียบ self. เทียบตัวเองกับคน We อื่น won't compare ชอบเปรียบเทียบตัวเอง ourselves กับ to คนอื่น other ไหม people. Do you like to compare yourself to other people? นะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น Do you like that? Yeah? Correct. นับแต่นี้นะ From now on, ไม่ภาวนาแข่งกับใคร we don't compete with other people. We don't practice เราไม่ in ภา order วนา to เอาอะไรนะ compete เราภาวนา or to gain เพื่อจะรู้ something. จักตัวเอง We เมื่อ only รู้จักตัวเอง practice มาก Dhamma พ in อ order to know ourselves ความ more, ทุกข์ to จะค่อยๆ discover ลดลง ourselves. ลำดับ If you เมื่อรู้จัก understand ตัวเอง yourself แจ่ม more แจ้ง and นะ more, then the ความทุกข์ suffering ก็ will จะล be ด lessened. If ตรง you นี้ก็ยังต้องฝึกนะ understand เมื่อรู้จัก yourself ตัวเอง with ไม่แจ่มแจ้ง crystal นะ clarity, คุณก็ยัง then มีความทุกข์อยู่ there will be no ผม suffering ก็ต้อ at งฝึก all. ตัวเองเรื่อย I myself need to practice ๆ myself นัก as ปฏิบัติ well. นะเราจะพบว่า When the เวลาที่เราฝึก practitioners ไปเรื่อย will ๆเนี่ยการ find รักษาศีล that ดี once you have the เราทำสมา morality, ธิ you can do เราเจริญ samadhi สติ and you cut away เราหัดเจริญปัญ mindfulness ญา and นะ wisdom. พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น If นะ you feel that you เราจะ understand ปล่อยใจ yourself มัน more, ให้ค then ลายออก the mind will มันจะ become ยึด more ถือสิ่ง relaxed ต่าง and ๆน้อยลงนะ and ความ cling ทุ on ก to ข์ other things ที่เคยมีอยู่ in ใน a อดีต lesser ก็สั้น extent. ลง Then the suffering เค will ยยึด be ถืออะไรไว้ shortened. อย่างรุนแรง The clinging ก็ towards จะยึดไม่ things แรง will ละ be เคยยึดนาน to ก็จะยึด less สั้นลง extent, ใจก็จะทุกข์ and น้ the อยลงตาม mind ลำดับ will be subject ของเรา to เนี่ยมันก็ suffering เริ่มทุกข์น้อย less ล and งแล้ว less. รู้สึกได้ไหม Do you feel that your suffering is ใช่ไหม reducing? Right? อืมก็ได้ผลของการปฏิบัติพอสมควร You gain แล้ว some ก็มีห fruits น้า of ที่ the Dharma practice. คำ Your คำ duty ตอบ is คือฝึกต่อ do ไป more, ด้วยความอดทน practice more with patience. เนี่ยคนนี้นะ For this เขามีความ person, รู้สึกว่าแหมไม่คุ้มเลยอ่ะ it's อาจารย์ it's ตอบ not ให้นิดเดียว my answer very บาง short คนเมื่อ and กี้เนี่ยยาว answer for the previous อาจารย์ก็ student ไม่ is รู้ทำ very ไง ก็ long, มันคำตอบ but เดียวกัน I don't know what to do. ก็เราก็ได้ฟังไป Exact แล้ว same answer, and you already listened to it. แล้วก็มีความตลก And มีค what วามตล funny กก็ is คือ มันไม่มีแรงที่จะลุกจากเก้าอี้ตัวเนี้ย you don't have the strength to get up from this chair. รู้สึกไม่พอ You felt that it's not enough. I'm not แล้วพยายาม satiated, คิด and I'm trying to ควรจะ think ถามยังไง of questions ควร that จะถาม I ยังไง might เพื่ want อ to ask that might be.
我是感觉我那个问题特别多。你说我没有问题呢，我就感觉到很担心。เขารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหามีปัญหาเยอะครับ He think that he has a lot of problem ไม่แนะนำเขาก็ยิ่ง when she say you he said no advice and she's ให้การบ้าน a bit worried. อย่างเงี้ยจะเริ่มพอใจแล้วให้การบ้าน So I will give some homework to ไป you. ดูสภาวะหนึ่ง Go and see สภาวะ this ตัวนี้เป็นสภาวะ phenomenon ที่เราแพ้อยู่เรื่อย is a phenomenon where you are not good at, that you lose to it. ๆคนทั้งห้องนะสนใจเรา Now มากเลยนะ everyone in the room แล้วก็สน focus ใจ on คำตอบ her ด้วย and focus on คน this ห้อง question. Oh, everyone in the room. Wow. ดูออกไหม Do you see? ลืมตัวอยู่นะ You are forgetting yourself. อาจารย์ Oh, จะตอบว่าอะไร what will he answer? มันมีกิเลสตัวหนึ่งของนัก Is ปฏิบัติ one เขาเรียกว่า defilement อุกุจจะ is อุกุจ called จะเนี่ยคือความกังวล นัก anxiety, ภาวนา worry, เวลาที่ภาวนาไปสักช่วงหนึ่งอ่ะ มัน kukuja. จะมีสภาวะเนี้ย After you เกิด practice ขึ้น for a while, เนือง this will happen เป็นสภาวะที่มีความกังวลนิด regularly. A ๆ little และ bit เป็นสภาวะ worry. ที่เนื่องจากกรรมฐานที่ทำเนี่ย The ทุกคน all ไม่ the ว่าฝึกดีแค่ไหน meditation, มั all นก็ the เจริญแล้วเสื่อม of เจริญแล้วเสื่อม all the ภาวะ practice, ที่เสื่อม it เนี่ย will ใจมันจะ progress กังวล and then regress. แล้ว When มัน it ก็จะมีความ regress, รู้สึกว่า it you will ทำไมไม่ดี worry. สักที You get ท worried ำไมสภาวะที่ไม่ดี and oh, this มั is นไม่ so ดับไป bad. สักที When will this bad เดี๋ยวมันก็เกิด phenomenon อีกเดี๋ยวมันก็เกิดอีก go drop off? ทำไมสภาวะที่ดี Why, มัน when ไม่ will ได้ the สัก good ทีอะไรเงี้ย phenomenon ทำไมได้ come up? แล้วมันก็ How หาย can ไป I อีก practice and be good? Why the good must กรร go? มฐานทุกตัวเจริญแล้วเสื่อม All type of นั meditation กปฏิบัตินะ progress ถ้า and รู้ไม่ then เท่าทันกิ regress. เลสตัวเนี้ยตอน If ที่มัน you เสื่อ are ม not ใจ realizing จะกัง this, วลแล้วจะเริ่มส you งสัย are you will ทำ get อะไร worried ผิดนะ when it ขาดอะไร regress. ต้องปรับอะไร What is ต้องเติ missing? มอะไร What is ต้องแก้อะไร need to be added? What need ที่ to จริ be งก็คือ fixed? ความผิดทั้งหลายของพวกเราเนี่ย All มัน your ผิดตรงไหน mistakes. มันผิดตรงที่ว่า It the เรา mistake ไม่ is ทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้อง you are ตาม not ผิดของ doing อริย your สัจ duty according to the noble truth. เราไม่รู้ลงไปตรงๆอ่ะ The duty is ว่า to ตอนเนี้ยจิต directly กังวล be aware, เราไม่รู้ล directly งไปต see รงๆว่าตอน of เนี้ย your worry, your มันเสื่อม anxiety อะไรเงี้ย เราไม่รู้ลง that ไปตรงๆว่าตอนนี้ไม่ชอบ you แล้วตอน are นี้กังวลก you วาย don't แล้ว dislike it. You are worried about it. นะ พอใจยัง Are you satisfied? Student number 4. I have been learning Long Pu's teachings for 2.5 years, and I have previously attended courses. In formal practice and in daily life, I focus on observing the body when it moves or stays still, observing breath and chanting. My question is, I have been diligently practicing based on Ajahns advice. May I request Ajahn to assess if there are any areas where I might be stuck on the adjustments? เนี่ยคำตอบที่ผมตอบคนเมื่อกี้อะ Actually, คือคำตอบ what I have answered just ที่เหมาะ now กับเรา is suitable for you. คือใจนะมีความกังว Your ล mind เรื่อย is constantly worried. ๆทำไมไม่เจริญสักที Why ทำไม am I ไม่ได้ not มรรคผลสักที making progress? ทำไมมัน Why ขึ้น haven't ไป I แล้วก็ realized เสื่ the อมลง path มา and อีก achieved ทำไมมันขึ้นไป attainment? แล้วก็เสื่อมลงมา Why อีก do I improve and then อันนี้ regress? ก็มีเนี่ยสภาวะที่เกิดขึ้น And มาเนี่ย it's มี happening ความกั now. งวล It's called a worry, anxiety. เนี่ยดูลงไปสิ See it, รู้สึก feel it. เห็นไหมเนี่ยพอรู้สึกเนี่ย See that อำ when นา you จของ feel ความ it, กังวลที่อยู่ในใจเรา the power of the มี worry อิทธิพลน้อยลงรู้ lessen, สึกไหมส is ว่างขึ้น reduced. โปร่งขึ้ You นเบา get ขึ้น brighten, lighten. เราเป็นคนขี้กังวล You are the worrying type. เป็นคนแพ้ความกังวล You ความกังวลเกิด lose บ่อย to this ๆ เรา worry, ไม่หัดดู and ดังนั้น it ตอนที่ความ happens กังวลเกิด frequently, สติไม่อยู่ and you are not practicing to see it. นับแต่นี้นะ So you หัดรู้จัก so from ส now ภาวะ on, นี้ try to จน be ถึงจุดหนึ่ง aware, to เมื่ remember อควา this มกังวลเกิ phenomena ด until one ส point ติเกิดแล้วเรารู้ว่าความกังวลเกิดแล้ว you see ต่อไปต้อง that หัดดู this อีก worry ความกังวลที่เกิดเนี่ย and มันถูก then รู้ถูกดู this worry นะ is ความกังวลที่ something เกิ you ดเนี่ย see
มันถูกดูอยู่ห่าง It's ๆ something คือใจเนี่ยมี distance, ความกังวลนะยอม or is it overcoming your mind? เนี่ยตอนนี้ก็มีความกังวล At นะ this point, แต่ว่า there is อำนาจ worry, ของความกังวลลดลง but the รู้สึกว่า power is lessened. มันเหมือนห่างไปรู้สึกไหม It get a bit distance. ว่ามาอยากพูดอะไร Okay, what you want to say? เปิดไมค์ Yeah, turn on the mic. 因为我一直担心，一直很害怕，就是连坐在宁静上面，所以最近就不太敢修三摩地。我想看请老师指导一下，三摩地是不是我现在可以开始经常的训练了？ She is worried that she will get attached to the peace. Is she practicing the peace, the calmness? Can she practice this ได้ calmness? แต่ Yes, ว่า you คอยรู้ can. ทัน But be คือควา aware, มคุ้นชินเก่า your old habit มันชอบให้ใจ is สงบ love the peace, the อัน calm นี้เป็นความคุ้นชินเดิม is your old habit. ไม่ใช่ความสงบไม่ดีนะ It's not ควา bad. มสงบเนี่ย Calmness is ช่วยทำให้ good. ใจ It helps your ได้พัก mind ผ่อน to have a good rest. แต่ว่าเราไม่ได้ But เอาความสงบ we เพื่อจะเอา don't ความสงบ take หรือไม่ใช่ calmness for ฝึกเพื่อ calmness จะเอาความสงบ or เพื่อจะเอา for ความสุข the จาก peace ความสง for บ the แต่ว่า happiness ฝึก from the peace. เพื่อให้ใจมีความ But สงบเป็น practice ช่วง the ๆ peace so ด้วย you ปัญ have ญา occasional ด้วยความรู้ calmness ความเข้าใจว่า with จำ understanding, เป็น with ต้องฝึก wisdom that เพราะฝึก this ให้ใจส calmness งบ is เป็นช่วงๆเนี่ย necessary. ฝึกเพื่อให้ It ใจมี helps กำลัง so that your มี mind พลัง is energized. ไม่ใช่ It's ฝึก have เพื่อ power, จะเสพสุข not about จาก having ความสงบ happiness from the calm. เข้าใจไหม อย่างเงี้ยเขาถึงเรียกว่า So you ทำ will สม see ถกรรมฐาน that ด้วยปัญญา this อันยิ่ง practice with right ไม่ใช่ทำสม wisdom, ถกรรมฐาน with high เพื่อ wisdom, จะเสพสุข not practice ของส for มถะ the happiness of ทำ the สมถกรรมฐานเนี่ calm. ยเพราะว่าสมควรทำ You เพื่อให้ใจ practice เนี่ย because มี it's เรี่ยวแรง something มีพลัง needed, something necessary that will energize you, that will give you power to practice further. I have been learning Huang Pa's teaching for less than 2 months, and I have not attended any courses. In formal practice, I use breathing during sitting meditation and sometimes observe body, mind, and seeing the arising and falling of emotions, thoughts, or distractions. In daily life, I try to relax my body, and once it has relaxed, I shift my attention to observing the mind, observing the arising and falling of emotions and thoughts. When I am losing focus on the breathing, I will change to chanting Bhutto in my mind and as the object of meditation. This practice lasts for approximately 40 minutes. My question is, am I ก็ practicing ถูกตามลำ correctly ดับ and นะ able to see the three characteristics เรา of ฝึกมา body 2 and เดือน mind? ได้ Please แค่นี้ correct ถือ me ว่าเก่ง my มาก mistake ครับ in my practice. ใจมันค Yes, ลาย you ออก have มากขึ้น practiced นะขัน correctly, มันก็เริ่มไม่หนัก gradually, and you can แล้ว see ก็มี the แรงขัน aggregate ทำงานได้ด้วย operating. ใช่ไหม งั้นที่ฝึกมาก็ถูก Your practice is correct. ก็ฝึกต่อไปอีก Keep practicing. แต่นับจากเนี้ย But from now ความ on, ถูกจะเริ่มลดลงนิดหน่อยแล้ว what's correct will เพราะ get ถ้าผมบอกว่า lessened ถูกนะ because what ใจเรา when จะ I เริ่มไม่สู้ say แล้ว this is โอ้ย correct, you try to keep it, you try to fight it, to keep it always correct. พอความโลภหรือเกลียด That's ครอบ greed. งำจิต When greed สติ overcome ตัวจ your ริงจะไม่ mind, เกิดละ the mindfulness will แทน not ที่จะมุ่งเห็น arise. ใจ Instead ทำงาน of มุ่งเห็น to ร่างกายเคลื่อน seeing ไหว the มุ่งเห็ the นเขา mind ทำงานอย่างที่เป็นธรรม work ชา as ติ it ด้วย is ใจของคนปกติ naturally with natural mind, ก็จะเริ่ม you เป็นนักปฏิ will บัติ become a practitioner, someone who จะมุ่งฝึกเพื่อจะเอาแล้วเนี่ย practice to obtain something. เห็นไหม See? เนี่ยเริ่มฮึดแล้วเริ่ม You are อ่า intending to practice.
阿江想要请问，接下来我要怎么处理？เขาอยากจะทราบว่าเขาควรทำยังไงครับ He want to know what he should practice. ความโลภในการภาวนา Your นะ greed in your practice, ความอยากเจริญ your wanting อย่าง to รวดเร็ว improve เนี่ยมีทุกคนแหละ fast. Everyone has that. ห้ามไม่ได้ It cannot แต่เราฝึก be ที่จะมี stopped, สติรู้เท่าทันได้ but we can be aware of จำ them. หลักการไว้ Remember รู้ the สมุทั principle. ยหรือความอยาก Suffering ต่าง is to be ๆกระทั่ง seen, to อยากเจ know. ริญในการปฏิ The บัติเนี่ย cause of ต้ suffering องรู้เท่าทัน we นะ need to ทุกอย่าง eradicate, เดี๋ยว be ผมจะเล่า aware นิทานให้ and ฟังนิดนึงเป็น eradicate เรื่องของ them. หลวงพ่อเอง I will หลวงพ่อท่าน tell เค you ยเล่า one ให้ฟังที่ story ท่านเป็น about คารวาส Luang Pa's story. ท่านไปภาวนาที่วัด When แห่ he งห was นึ่ a ง layman, he went to a ท่าน temple ก็ to เห็นสถาน practice. ที่แห่งหนึ่งนะโอ้โหร่ม He เย็น see the place is ส so ถานที่นี้น่า uh, นั่งภาวนา so in natural and ท่านก็ good ตั้ง for ใจว่า practice. เดี๋ยวท่านทำธุ So ระ he ส่วน think, ตัวเสร็จแล้ว okay, นะท่าน after จะมานั่ง I ภาวนาตรงนี้แหละเพราะ I ตรงเนี้ยน่านั่ง work ภาวนา something, I will come and มีพระ meditate องค์ห here. นึ่งนะอยู่ใกล้ๆกัน But ตะโก then นมา another ปรา monk โมทย์ who อย่า who มา was ภาวนา close เรา by, ผิดแล้ว he shout to Luang Po, said, "You're wanting เพราะอะไร to practice is เพื่อ wrong. ให้รู้สมุทัยคือความอยากทั้งหลายให้ Why? ละ Because suffering แต่ว่า is to be known, to be มัน seen, ละ to ไม่ be ได้ understand, แต่ว่าเราฝึกที่จะมีส and ติ the รู้ cause เท่าทันความ need อ to ยาก be กระทั่งความอยาก eradicate, ภาวนาก็ต้องรู้เท่าทันนะ to discard. The wanting to meditate needs to be รู้ discard เท่าทัน as ความอยาก well. ภาวนา You are พอรู้ aware, แล้วต้องภาวนาไหมต้องภาวนา เพราะอะไร even เพ you ราะโดยเหตุผ are ล สมควรภาว you นา known, ต้อง you ภาว are นา aware of that wanting to practice. แต่ You ตอนที่เรารู้ you เท่าทัน still ความอยา keep ก practicing คือกิเลส because ที่จะ it's อยาก the ภาว right นา thing อย่า to งรุน do. แรงเนี่ย ถ้ารู้เท่าทันแล้วความอยากเนี่ย If you จะ can มีอิทธิพลต่อใจเราล see ดลง the practice ใจเราก็ clearly, จะมีความเป็น it ปก will ติ not มากขึ้น overcome your มี mind. ความเป็น Your กลาง mind ๆ will มาก be ขึ้น normal, และ will ส่ be งผลให้การ natural. ภาวนาของเรา It นะ will help ราบรื่นก your ว่า practice to คน be ที่มีความอยาก smoother, เป็นตัวบ who งกา have a ร lot of greed in ให้ภาวนา their เข้าใจไหม practice. Those people will be harder to practice. ตัวนี้ดูยากเหมือนกันแหละ ต้อง This หัด is ดู quite difficult แต่ to ว่า see, to ไม่ observe, ยากเกินไป but it's not beyond what you can. เนี่ยตอนเนี้ยอยากเข้าใจ See, you want to understand. ให้รู้ทันว่าขณะนี้ Be อยากเข้าใจ aware of your want. เนี่ยสังเกตไหมพอรู้ทันว่าจะอยากเข้าใจ You นะ see, ใจโปร่งใจส your บาย mind lessen, brighten, and more comfortable. I have been learning Luang Pu's teaching for 6 years, and I have previously attended courses. In formal practice, I observe the bodily movement during walking meditation, and I also recite Bhutto during sitting meditation. In daily life, I use the recitation of Bhutto as my meditation object. My question is, 2 years ago, Ajahn mentioned that I love myself too much and suggested me practice Asupapassin. I have been doing it occasionally. I feel my mind to become more neutral to the body of defilement. Mindfulness arrive more frequent in daily life and my practice correctly. What do I need to improve? ก็พัฒนาขึ้นนะ Your practice ดูความ improve. รักตัวเองอย่างรุนแรงมันลดลงอ่ะ Your love for yourself lessen. เดี๋ยวนี้เริ่มไปไหนแล้วไม่ต้องสวยมากแล้ว You no need to be beautiful like before. ชุดไหนๆก็ไปได้ Any นะ dress สมัย you ก่อ can น go anywhere. ถ้าสวยไม่ได้ระดับ In the นี้ past, if ออก you จากบ้านไม่ don't ได้ look เลย this level of good, you cannot go out of your house. เนี่ยสังเกตไหมพอใจ See, มันเดินมาถึง your mind reach this มันส point บายมากขึ้น is ภาระ more ทางใจน้อยลง comfortable. There is less ประหยัดเงิ burden นด้วยรู้สึกว่า and save a lot of money. ดี Good. ถือว่าพัฒนาขึ้นนะ It's วิ improving. ธีการวัดเนี่ยว่าการภาวนาของเราถูก How ต้องตรง to ทางไหมว่าถูกไหม measure whether you improve or whether you're ดู in ว่า in the path or ภา not. ระต่างๆในใจเรา See มันลด the ลงไหม burden in เรา your นึกถึง heart. สิ่งต่าง Are ๆล you ดลง still ไหม a lot of เราทุกข์ burden? น้อยลงไหม Do you let go of your burden in your heart? มันก็ทุกข์ Do น้อย you ลงนะ suffer less? ดูสะอาด See, มาก you ขึ้น suffer less and you are cleaner. ไปฝึกต่อ Keep ใช้ได้อยู่ practicing.
is good. You need to keep observing your body. It's good. It's suitable to you. Until one point, you will see a lot of suffering in your body. Now you can see a bit. Keep seeing. There's a lot of suffering, of burden. You need to shower your hair. You need to eat. You need to drink water. After drink water, you need to pee. Then you need to pass through, and then you take a bath. Yeah. If it's cold, you suffer. And after you need to cut your hair. There's a lot of burdens within in your daily life. Up to one point, you see that this body is not something special, not something good. And then your body age, painful, and then you won't be suffer that much. ขอบคุณมากค่ะ Thank you very much. Oh, very clear Thai accent. My pleasure. เหินเกาซิ่งเว่ยหนีฟูอู้เนี่ยเขาพูดภาษาไทยเราก็ต้องพูดภาษาจีน She spoke Thai, so I speak Chinese. I've been learning Luang Por teaching for 1 year and attended courses. In formal practice, I do walking meditation and chanting Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. In daily life, I observe the body when it moves or stays still. My question is, it seems that my mind is still, not settled. I am unsure whether it's because the method is suitable or if I haven't practiced enough. Can Ajahn please guide me? To say if it's not if it's not settled, that's actually it's better than previously. It used to sink into the objects and but it's not stable now, but it sink in a lesson level. Can you just move your mind outside? Your mind is still stuck inside. Can you look at this flower? The bouquet flowers here. The mind sending out. Now, can you feel that the mind is more broad and relaxed? The manners of the mind is that the mind is suppressed inside and it's too deep down. Now, the samadhi is better, is more correct. Do you understand what I'm saying? Do not try to maintain the mind, to guard the mind like this. This is what you normally do. It is the feelings of drowsiness and still, but strong as well. It's actually not good because your mind is sending out. Now your mind moving inside again. Could you see that? No, that's sing more. Your mind sinks more. Could you see that? Yeah, you see that? Could you see that once it flows inside, your mind gains some weight? Do you feel that the mind moves slower pace? Can you see that? Can you feel that? Wait. 你说什么？不太能感觉到。Now your mind is more outside and the mind can move more quickly. Right?
งั้นเราดูใจที่เคลื่อนไหว Therefore, ช้า try ให้ to, ออก if you แล้วก็ couldn't พาเราออก see มา the mind that ออก moves นอกปั๊บ slowly, เราเคลื่ then อนไหว once เร็ว your ขึ้นเรา mind ดู moves ออกว่าใช้ได้ outside แล้ and ว your เราจะได้แย mind กอ moves อก more ว่า quickly, then you สิ่ can ง notice ที่ this, เป็น you ธรรม can ดา see this, then มัน you ไป can เร็ว imagine that มันว่อง the ไว mind that is normal is ไอ้ swift. ความรู้สึกที่เคลื่อนไหวช้าเนี่ยมัน The เป็นพฤติกรรมของ slowness ใจ is ที่เรา actually ชิ the น behavior of the mind that you are tend to normally do. 不好意思，我是老师说话的时候我听不清。 She said that I haven't heard your well. ทั้งห้อง All ลื the, มตัว everyone's in เอ the hall, ง you forget about yourself. ทั้งห้อง In the hall, พยายาม you รักษา try ค to วามรู้สึกอยู่ maintain กับตัว the เอง awareness within yourself. เมื่อกี้นะลืมตัว Just เอง now หม you ดตัว forget about yourself, you ตอน lost. เนี้ยพยายาม But รัก now ษา you ความ try รู้ to สึกไว้ maintain the เพ่ง feelings, นิด awareness within your body. That means you're forcing ๆ ดู yourself ออกไห a ม little bit. Could you see that? ไม่ใช่ห้ามหลง Do not. ไม่ใช่ It ห้าม is เพ่ not. ง It doesn't mean that ไม่ใช่ I ห้ามเคลื่อ forbid น you to หลง not แล้ว being รู้ lost or เคลื่อน moving แล้ว or รู้ เพ่ง focusing. แล้ว But รู้ once it lost, no so. Once it's sending out, no so. Once it's forcing itself, focusing, no so. อ่ะดูใหม่ ดูดอกไม้นี่สิ Now let's do this again. Look at this flower. ไม่เอา ไม่ใช้ Do ใจ not อย่างนี้ดู do not use the mind จง like ใจ this ดู in มา order กไป to see the flowers. You have a lot of intention. เอาใหม่ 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 Let's ดู start คนนี้ again. ดีกว่า Now look at me. This person sitting here. เฮ้ย Ah, อย่างนี้เนี่ยค่อย this ช่วย a เห็ lot นไหมใจออก better. มาแล้ว Your mind just sent out a little bit out เนี่ยแปลว่า more คนเนี้ยน่าดูมากกว่า because this person is more attractive than flowers. สังเกตไหมใจที่ Could อ you อกมา see อย่าง that เนี้ the ย mind that โปร่ is ง out สบา like ย this is เคลื่อน more ไหว broadened ได้ and ร can วดเร็วกว่า moving more swiftly than the previously? เนี่ย ไปรู้ทันตัวนี้แหละ รู้ทันจิต Let's ที่ try to be เคลื่อ aware น of แล้วก็ the รักษา mind that ทร is งไว้ข้างในลึก maintained deep inside like this. ๆ จะเหมือนรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ You, ได้ you เพราะมัน seems like you become น้ำหนักบางอย่า self-aware งให้เรา because รู้สึก there ได้อยู่ are ตรงนี้ some weight here ที่ that จริ you ง could อะใจมัน feel, แช่ but ข้างใน actually the mind is submerged, is adhered to that weight. ใจที่มัน The เคลื่อน mind มันก็ that ใช่ moves ลึกๆตรงเนี้ย and เวลามี submerged จิตที่ in ส่ง that ออกนอก weight is that it means จิต that มัน the มี mind น้ำหนัก sending out. The mind is ส่ง not ออกนอก stable. เนี่ย If ไม่ the ใช่ mind แปล sending ว่า out ส่งออกไป doesn't ข้างนอก just เฉ mean ย that the mind sending out to see to ๆ ถ้ามันเคลื่อน outside like that. But even if the วนไป mind ตรงเนี้ย moves มันก็ even ออกนอกแล้ว inside like that, means that the mind sending out. อย่างเงี้ยถึงถูกมากกว่า Now the เข้า mind ใจยัง is more correct. Do you understand? ไปเลย I've been learning Luang Pu teaching for 3 months. I have not attended any courses. In formal practice, I have observing the breath, reciting Metta Sutra and Chittakarabha Sutra. I observe the arising and passing of thoughts, then return to observing the mind in both work and daily life. I continuously practice mindfulness of the mind. When my mind wanders, I try to be aware of it. When the mind is too scattered, I stop and observe it. And this state will eventually disappear. My question is, I find that it is challenging to practice mindfulness during work, especially when busy, and it feels burdensome. Can Ajahn please guide me? Thank you. เวลาทำงาน While working, มันก็รู้สึกตัวได้ยากก็ถูกแล้ว it's ใจ difficult มัน to จมลงไป practice Dhamma ใน because โล the กแห่ง mind ความ needs คิ to ดนะ submerge โดย in เฉ the พาะ well ยิ่ of งถ้า thoughts, งานของ especially เรามัน when คิดนะเนี่ย your work requires a lot of thinking. ขณะ It's ทำ very งาน normal. ให้ตั้งใจ During ทำงาน work, you need to pay ไม่ต้องนึก attention ถึ to ง your work. Do ไม่ต้องกั not งวลเรื่องการภาวนา worry about Dhamma practice at ให้ all. สติส Just มาธิ use the mindfulness ปัญ and ญาของ samadhi เรา and เนี่ย wisdom อยู่กับงาน stays with the work. ขณะนั้นนะ While at that time, ถ้างานที่ทำเนี่ย if your ไม่ work ใช่งานที่กระ is ตุ้นกิ not เลสไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ผิ doesn't ดธรรม excite your ถ้าเรา defilements ทำงานด้วยใจที่ or เบิกบา against the น morality, if your ด้วยใจที่ mind สบายแล้วก็ accept มีสมาธิใน and การทำงานเนี่ย relaxed and ทำเสร็ be จแล้วจะ and ไม่เหนื่อย have นะ concentration จิตจะมี towards the แรง work,
after the work done, then your mind will gain some strength because you're submerged in a work in one kind of object, and that object is not against the morality. Once the work's finished, then you might gain some samadhi, and this kind of samadhi is samadhi that is sending out into one object of meditation. This is the for the purpose of calmness samadhi. But the problem is that you have a lot of worry that you feel that you need to be self-aware as much as possible. But when you sink into the world of thoughts while working, you cannot accept that. Once you cannot accept that, then the mind develop the worriness, the worries. Then you want to practice, but you couldn't practice because you are worried, and your work is not the work is not good because you want to practice. So if you have to do the work, do the work. But once the work done, you might becomes relaxed. No so. If you work for a while and you get bored, you know so. That's correct. That's when it's correct. Do I fix your problem? You need to work because you requires money. You need money. 我觉得我做工时间太长。 I felt that I've worked for too long hours. For work for too long. A lot of works in daily life won't won't negatively affect the Dharma practice if your practice is if you have the principle of practice. You need to be able to separate between boredom and exhaustion. Boredom and exhaustion is not the work. The exhaustions make the mind bored and unhappy. The boredomness, the mind that lacks of happiness is the defilements. You need to be aware of it, mindful of it. You don't have to develop good feelings. It could be seriousness. It could be boredomness. Or if your mind is relaxed, trying to be aware of that. A lot of people that work 8 hours or 10 hours a day, they don't work consistently on and on. Once the mind in the world of thought, then no, that's the work. But if the laziness happens, it's not the work. If the fears of not making the good work arises, that's not actually it's not the work. I know one Dharma practitioner, and he practiced very good. He worked more than 10 hours a day. And that person don't even have time to listen to Luang Pa's Dharma, and that person did formal meditation, for example, walking meditation less than 1 hour a day. But that person practiced very good because when the boredomness arises, that person knows so. Once becomes when that person needs to walk from one building to another building, he knows the body moving. Once he wants to grab some water, he see his body grabbing the water. If he drink water and then the mind becomes refreshing, then he knows that he becomes refreshing. He go back to work. His practice is very good and has a lot of work. We are very busy. So the work that is doesn't that is good doesn't obstruct the Dharma practice if you have the principle of Dharma practice.
คนจำนวนมากนะคิดว่า A lot กา of รภาวนาต้อง people เดินจง think กรม that วันละหลายๆชั่วโมง while นั่งสมาธิวัน in ละหลายๆชั่ว Dharma โมง practice you need to สวดมนต์ do ด้วยทำนั่น formal ด้วยทำ meditation นี่ for ด้วย many ฟัง hours, ซีดีหลวงพ่อ chanting, ฟังเพลง sitting, อะไร walking แล้วแต่ meditation, and listening to Dharma of Long Paul for many tracks. ไม่ใช่อ่ะ But that's not การภาวนา entirely เรื่อง true ใจ because Dharma practice is about your heart. ไปปรับทิฏฐิอันนี้มา So you need to readjust แล้ว your การทำงานจะมี view ประสิทธิภาพมาก towards ขึ้ the น Dharma practice, and งา then น your ทุกโรงเรีย work น will ที่เยอะ be เกินไป ส่วนหนึ่งเนี่ย เพราะ more. สมาธิเราไม่พอนะ But because เพราะเรากังวล the workload that is too much to พอ large งานเย extent อะนะ now ก็เครีย because ด your พอเครีย samadhi ด is นะ not ส enough มาธิ because เสีย when แทน you're ที่งานจะเสร็จภาย become ใน1 ชั่วโมง เรา serious ก็ต้อง about ใช้ the 1 ชั่ว work โมง and ครึ่ง then it requires more hours, extended hours to complete the work. หมดแล้ว That's 8 all คน 8 people. การภาวนานะช่วยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม Dharma นะ practice can help in ทางโล worldly กเนี่ย affairs and also การ in the คิดอ่าน Dharma. ของเราจะมีเหตุผล In worldly affairs, your critical thinking will be สมาธิ more เราก็ efficient and จะ your เยอะด้ samadhi วย will be พอ higher. สมาธิเราเยอะ If your การตัด samadhi สิ is นใจ stronger, then your decision making will be จะมีอคติไม่เย more อะ less of a bias, จะไม่ใช้จะไม่เสียเวลาใน and การ you won't waste นู่น your ก็จะเอา นี่ time ก็จะเอา นั่นก็จะเอา เรา wanting ก็ไม่ this รู้ and จะเอา that, อะไร and do not ใจที่ know ไม่มีส what มาธิ to นะ want เป็นใจที่เขาเรียกว่า ever. ลังเลอะ Your อันนี้ดี mind ไหม will be อันนี้ดีไหม indecisive อันนี้ whether ดี this ไหม one ที่ good จริง or ใจ not, ฟุ้ง that ซ่าน one good or not. That means that your mind is บา scattered. งทีเรามีอคตินะ Some เรารู้ไม่ทั people น develop เรีย some กว่าหลวงพ่อ bias กลั and ว you don't กลัว know งาน it. ไม่ For ดี example, you fear of the works that พอ not เขา going to กลั be วงานไม่ดี ก็ okay. ไม่กล้าตัดสินใจ Then you tend to be เราดูไม่ออกอย่าง indecisive, เงี้ย กิเลส and เกิด you ขึ้นแล้ว because ทำให้ you กลัว aren't aware of the fear บางทีเรา of โลภ your นะ heart. เราอยาก Sometimes กำไร you're เยอะกว่า being เนี้ย greedy. แต่ You ว่า want a เงื่ lot อน more ไข profit, but ในชีวิตอะ ทั้ง the conditions ลูกค้า within ทั้งสภาวะเศรษ your ฐกิจ work, ทั้งสังค for ม ทั้งอะไร example, มันส่งผ customer ลให้เรากำ space ไรได้เท่าเนี้ย and economicsแต่พ within อ the เราโลภปุ๊บ country เราอ can ยากให้มันได้ only เยอะกว่า make เห you ตุเกิด gain ใจ that level of profit. But if you เราก็ become ไม่กล้าตัด greedy, สินใจ you ละ want เรา more ดูไม่อ and อกว่า more อัน of ไหน the ใจโลภ profit beyond the ถ้าเรา conditions ดู of อ the อกว่าอัน world. ไหนใจโลภนะ You can ความโลภ aware ดับไป if นะ the กา greed รตัดสินใจของ is เราจะมี aware เหตุผลมาก is ขึ้น known and it falls away, then your reasoning will be wiser. นั้นช่วยทั้งทางโลกและ So ทางธรร Dharma มนะ practice helps you both in Dharma and worldly affairs. คนจำนวนมาก A lot of ที่ไม่ people ประสบความสำเร็จใน who ชี is วิต not เนี่ย succeeded in life เพราะกิเลส is เยอะเลยนะ because เช่ of น ขี้เกียจ defilements. For ขี้เกีย example, จเป็นเหตุ laziness. ใช่ไหม Laziness is one kind of defilement. เช่นอยากสนุก Yet, for example, you want to เห็น be แก่ตัวไม่รับ fun, ผิ you ดชอบ become ไม่รับ selfish, ไม่ you รับผิด don't ชอบ have ใน the หน้าที่ความสำเร็จ responsibilities อันนี้ก็กิเลส of the work. พอเรารู้ That's เท่าทัน kind การ of ต่างๆที่ defilements. เกิด If ขึ้น you ในใจ are aware of these defilements เรา that รู้ว่า arise เรามี within หน้า your ที่ heart, ทำ that you know ก็ that you จ้างเรา have มาทำ duty, งาน you are hired to เขา do ได้จ้างเรา work, มาภาวนา you're not hired ข to ณะที่เราอยู่ใน practice บริษัท Dharma. เราก็มีหน้าที่ In the company, you have ทำงาน duty to เขา work. จ้างเรามาทำงาน If you're hired to เราอยาก work ภาว and you นา want to เพราะเรา practice ก็เวลา Dharma หลายชั่วโมง and ไป you spend ภาว hours นา and ด้วยทำ hours งานด้วย24 practice ชั่วโม and งก็อยู่ working together at the same time, actually you เขาไม่จ้าง are คุณมาภาวนานี่ fool them because you are not hired to practice Dharma. แต่ขณะที่คุณทำ But งาน at เสร็จ ห this, รือระหว่างการทำงานคุณเดินไป but ห้อง if น้ you're at the ำ คุณ same อาจจะรู้ time สึก while เหงา you're ไฟ walking นะคุณดื่มกาแฟ in the toilet คุณ or เพื่อนคุย drinking คุณรู้สึ coffee ก and you're moving and คุ you ณพักเที่ยง can คุณทานอา be หารแล้วใจมีความสุขมาก self-aware กับอาหารที่อ or ร่อย be happy of ใจไม่ the มีความสุขกับ meals อาหารที่ไม่อร่อย and คุณก็รู้ไป or สิ dissatisfaction towards the meals that you เว didn't ลาเรา like, ทำหน้าที่ของ you คุ be ณ aware เอง you นะ can be ถ้าเรา aware of ได้ that. อย่างดีเนี่ย If you can เวลา complete นึกถึงแล้วใจ duty ยังไม่เศร้าหมอง in the world, then once you think พ of อใจ it, ไม่เศร้า your หมอง mind เนี่ย won't be จิต downhearted. จะมีแรง If your mind is not downhearted, then the mind will gain some strength. มันมีพลังของความ There's a มั่นใจบางอย่าง power or ว่า strength of เรา the ไม่ได้ชั่ว confidence เรา that ไม่มีอะไรที่ด่างพร้อยอะไรเงี้ย there's อะ nothing ไรก็ตำ wrong, หนิเราไม่ there's ได้ nothing to blame about you. เ เ
เมื่อใจเราทรงพลัง If your mind ทำงานเสร็จเราก็ไปเดิน gain จงกรม strength ต่อ and once finish work, you ไม่ใช่ can เฉ do พาะ walking ว่ามันจะ meditation. ทำให้เราทุกข์น้อยลง ไม่ใช่เฉพาะว่าจนถึงจุดหนึ่งเป้าของทุกคนก็คือเพื่อได้มรรคผลเพื่อ It's จะบรรลุ the พระนิพพานหรืออะไรก็ objective แล้ว of แต่เถอะ everyone that gaining เราเป็นฆราวาส nibbana. เรา But ก็มี as หน้า a ที่ lay เป็นฆราวาส person, นะ you have your own duty as a lay เราเป็น person. พ่อเราก็ต้องทำหน้าที่พ่อ If you're สามีก็ต้อง fathers, ทำหน้าที่สามี you got to do the part เราเป็นนาย of จ้าง your ก็ต้องทำหน้าที่ of นายจ้าง เรา being เป็นลูกจ้าง father ก็ต้อง or ทำหน้าที่ลูก husband จ้าง or เราเป็นค employers รู or ก็ต้องทำหน้า employees ที่ or ครูให้ดี teachers. You need to do your อันเนี้ย part. This is เป็นการทำหน้าที่ตามบทบาท this is when you're ทางโล completing ก the task in the world. ถ้าคุณอยู่ในโล If ก you live in the world แล้วคุณไม่รับผิด and ชอบหน้า you ที่ของตัวเอ are ง not responsible for your duty, คุณอยากจะเจริญในธรรมอะ if ผม you บอก want จริง to gain progress in the เพราะอะไร Dhamma, then it's ในเบื้องต้นเรา I เห็น would แก่ say ตัว that ซะแล้วอะ it's difficult because at first initially ค you're วามเห็นแก่ตัว already ไม่ใช่กิเล being สเหรอ selfish. Selfishness, แล้วที่ isn't ทุ it กข์อยู่อะ the เพราะ defilements? อะไรก็เพราะกิเลส Why you're suffering? Because of the defilements. นั้นมองตัวเองให้ออกนะ Therefore, try to อะไรอยู่ be เบื้องหลัง aware ความคิด what's คำพูด การ behind กระทำ all ของเรา action, speech, and หลายอย่างที่ think ทำเนี่ย and thoughts. ดูเหมือน A ดี lot of a lot of things that ในความเป็น happenings จริงที่จริง seems great, อาจจะเห็น but แก่ in ตัวบาง fact อย่างอยู่ก็ได้ you might be selfish เรา in ไม่อยา some กรับผิดชอบหน้า aspects. ที่บาง For อย่าง example, ทำ you โทษ don't เราอยา want ก to ไปเดิน be จงกรมไปนั่ง responsible สมาธิ for some works or tasks you want to do, sitting คุ or ณอาจจะ working ผลัก walking ภาระ meditation ซึ่ง instead of ที่จริงเป็นหน้า working, ที่ของคุณ and you kind of ผลัก push ให้คนอื่ away น the ด้วยความเห็นแก่ตัว workloads ของ to ตัวเอ other ง people because of your selfishness. ขณะที่คุณเห็นแก่ตัวอยู่แล้วคุณ While being selfish and เอาเปรียบ you คนอื่นแล้วคุณ take ไปภาวนา advantage of other คุณจะเจริญ people ไหม and คุณ you จะ want นิ to ย do ม practice Dhamma, เพราะอะไร you won't อา make ศัยกิ progress เลสคือความเห็น because แก่ตัวเนี่ you ย did เป็นตัว this บงการ according ให้ to เราเดิ your นจงกรมแล้ว defilements. ก็ทิ้ง The ภาระให้คน defilement อื่ is น the one that actually command your behaviors. อะไรก็แล้วแต่ถ้าทำแล้ว Whatever เนี่ย that you do กุศล and the ไม่ wholesomeness เจริญ doesn't นะ progress, อกุศลเจริญขึ้น unwholesomeness อย่า arise, ท do not do it. ำพฤติกรรมทางกายวาจา The ใจ behavior of the ถ้าจะต้อง speech, ทำเนี่ย the มันจะ body, ต้องทำแล้ว and thoughts, กิเลสของ and เรา whatever ต้อ you งไม่ do เพิ่มพูน อกุ shouldn't ศลไม่เพิ่มพู allow น กุ the ศลครอบง unwholesomeness to arise, ำคนที่ติดต่อกับเรา and the wholesomeness คน must ที่ be เรา prosper. ติดต่อสื่อ The สาร person ด้วย that you ผลของการ make ติดต่อ contact สื่อ with, สารกับเรา the resultants of กิ the เลสของคนเหล่านั้นก็ต้องไม่ the เพิ่ม activities shouldn't make those group of people prosper in their นั้น defilements. จะคิดจะทำ So จะพูด whatever you do, ทำแล้วอกุศลของเรา whether อกุศลของคนที่ติดต่อกับเรา unwholesomeness need to กุศลของเรา lessen, กุศลของคนที่ติดต่อกับเราก็ wholesomeness เพิ่มขึ้น need to อย่างนี้ prosper ถึงจะดี for both parties. อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าปฏิ So บัติธรรม this is when you practice Dhamma, ไม่ใช่ not like ต้องไปบวช going ไม่ใช่ต้ to องเดินจงกรม ordain, นั่งสมาธิ walking, sitting วันละ meditation หลาย for ๆ many ชั่วโมง hours a day. ตัวชี้ขาดอยู่ที่ใจ The factors ใจ that สะ can อาดหรือเป determine ล่า your progress is that whether your heart is clean or not. พอเข้าใจไหมครับ Do you understand? ยากไหมครั Is บ it difficult? ไม่มีทางเลือกนะ There's คนไหนก็ no ต้องสู้ other options. คนไหน You ที่ need รู้สึ to กว่าไม่ fight. ค่อยยากผมก็เชียร์ For the people who think that it's not เอา difficult, เท่า I นี้แห cheer ละ you up. อนุโมทนาทุกคนนะ So that should be all. Anumodana everyone.